Tapu pea mo e Tonga kotoa pē ʻoku meʻa mai ʻi he ope ki heʻetau polokalama angamaheni pea mo e Siasi ʻAhofitu Tonga ʻo Aotearoa. ʻOku ʻi ai e fiefia mavahe ʻiate au he pongipongi ni ke ʻoatu e talitali lelei mo e talitali loto māfana ki he ngaahi laumālie kotoa pē. ʻI he pongipongi Sāpate kotoa pē talu e lockdown ni, pea mo ʻemau maʻu faingamālie ke mau ngāueʻaki e social media ke ʻoatu ai ʻa ʻetau ngaahi polokalama fakalaumālie. ʻOku ou lau ko e tāpuaki moʻoni kiate au ʻa e pongipongi ni ke kei talitali lelei ʻa kimoutolu ki he ngaahi polokalama kuo teuteu maʻa ʻetau fānau, kau talavou, kae ʻumaʻā e kakai lalahi. Pea ko ʻeku lotu ia ʻe hoko e ngaahi polokalama ko ha tāpuaki ki hotau laumālie ʻi he lalaka ʻoku tau fai pea mei taimi ki ʻitāniti. Fiefia ʻi he houa ko eni ke kamata ʻetau polokalama, pea te tau kamata atu pē ha ngaahi hiva. Pea ka hili e ngaahi hiva ko ia, te tau hoko atu ki he polokalama ʻa e fānau pea mo Faifekau ʻAmalani Pahulu. Ka ʻi kimuʻa ke tau hoko atu ki heʻetau ngaahi hiva ʻe kamata ʻaki e polokalama ʻo e pongipongi ni, ʻoku ou fakaafeʻi pē ke mou kuikui mei he feituʻu ʻoku mou ʻi ai, kau taki muʻa kitautolu ʻi he lotu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fai meesi mo ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻoku ʻikai ke mau foʻi pe te mau fiu he ui kiate koe. He ko ʻemau fakakoloa ʻoku mau ʻilo ʻoku haʻu taha pē mei he ʻAfiona. ʻI he pongipongi ni ʻoku mau tuʻusiʻi hē ke fakafoki ʻa e lāngilangi homau tauhi ki he ʻAfiona. He ʻoku mau laveʻi ka ne taʻeʻounga hoʻo kau mai, pehē ʻoku ʻikai ke mau ʻiloa he pongipongi ko eni. Pongipongi ni ko e ʻamanaki eni ke fakahoko e polokalama fakalaumālie ʻi he ope. Ka ʻoku mau tomuʻa tuʻu ke fakaafeʻi ho Laumālie ke ke fai teunga koe he fakafōtunga ʻe fai he kau fakahoko polokalama. Pea ke alasi e loto kimautolu ʻe fanongo, ke mau talia e fakakaukau ʻe akonekina ʻaki kimautolu he lalaka ʻo e ʻaho ko eni. Fakamolemole fakaʻā homau mata ke mau ʻaosi ʻoku tau feohi pea mo koe. Pea kapau ʻe pehē te mau fiemālie kotoa ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. George, share mai leva ʻetau ʻū hiva. Sai, ko e taimi eni ke hiva ai ʻa Manukau, ʻa e youth ʻa Manukau, pea ko kimoutolu ʻoku mou femohe ā, ko homou taimi eni. Test. Teʻeki ai ke u ʻoatu haʻo paasi ke ke lea. he teleʻa puleʻanga hala. ʻIkai malava ke u lea ki hoʻo ʻofa. Mavavaʻa langi na, he te u ikuna. Fakaʻānau atu ai pē ki he ʻapi na. Mohu loto. Welcome, happy Sabbath, and welcome to Kids Church. Well, today is a bit special because we've invited our friends to come and run our program for us, and they are the King's Kids, which you are a part of and I am a part of. And our King's Kids will talk about Noah. Anyway, if you watch the clip, I want you to pick up what they say because I will give you questions about it in our coming sessions. But did you know when the first rainbow was? You know, the beautiful rainbow, nice colors in the sky. Did you know when it first appeared, when it first happened on Earth? Well, if you listen carefully, you will find out. So, welcome everybody, and greetings, mālō e lelei, and hello to happy Sabbath to everyone. Enjoy our King's Kids. I'm a king's kid, yes, I'm a king's kid. My father is the king over everything. So I will sing this song 'cause I know that I belong to the king of the universe. kids, and welcome back. Arnie here from Arnie's Shack. Now, I'm so glad that you are here, members of God's royal family. I never forget how important you are and how loved you are too. Our story today is about when Noah, his family, and all the animals were finally allowed to come off the ark after all the floodwaters had subsided. Our verse to remember this week is found in Genesis 9:15. I will remember my covenant between me and you and all living creatures of every kind. Never again will the waters become a flood to destroy all life. This is another great verse to learn. Anyway, let's get on with it. I'm a king's kid, yes, I'm a king's kid. My father is the king over everything. So I will sing this song 'cause I know that I belong to the King of the universe. I'm a king's kid, yes, I'm a king's kid. My father is the king over everything. So I will sing this song 'cause I know that I belong to the King of the universe. He gives me peace that passeth all understanding, a joy that overflows. Isn't it just totally amazing, the love that my Father shows? I'm a king's kid, yes, I'm a king's kid. My Father is the king over everything. So I will sing this song 'cause I know that I belong to the King of the universe. I'm a king's kid, yes, I'm a king's kid. My Father is the king over everything. So I will sing this song 'cause I know that I belong to the King of the universe. So I will sing this song 'cause I know that I belong to the King of the universe. So I will sing this song 'cause I know that I belong to the King of the universe. This ark is pretty incredible. I've still got the models that you built us to show us that God's design was the best design. Yes, Shem. As you know, the ark that we're in has the proportions of a 6-to-1 ratio, which means that it's six times longer than its width, and it's also 10 times longer than its height, which makes it very stable. And this is the one that you built that's twice the height, and I'm sure glad we weren't on this during the 40 days and 40 nights of the storm, 'cause it probably would have toppled over. Sure would have. Now, this one here, as you can see, has the much longer hull, and it would have broken its back going over those big waves. And this one, heaps shorter, a little bit wider, but it would have given us a really dangerous, rough ride. I'm sure glad we're not in this one. Yeah, most definitely. As you said, Shem, God's design had exactly the right proportions, and they were just right. Hi everyone, great to have you all back again for a Bible story. It's Stephen here, and today we'll be looking at the story of the first rainbow. Noah and his family, along with all the animals, had been on the ark for over a year. Now that's a long time to be stuck inside. They had been very busy during that year, having to take care of all the animals, feeding them, making sure they had enough water and clean pens. Finally, the earth was dry, so it was safe for them to leave the ark. So God sent his angel to open the door. What a great feeling it would have been to step out into the sunshine once again. Things were very different from how they were before the family had entered the ark. They were the only eight people left on the entire earth. God had protected them from the flood. It was time for the animals to also be freed. They would have been pretty excited to get out into open space after being cooped up in their pens for that whole year. As soon as they were all out, the first thing Noah did was to call his family together so that they could thank God for keeping them all safe. So they built an altar and had family worship. God was pleased and gave the family this blessing. Be fruitful and increase in number. Multiply on the earth and increase upon it. Then God gave to Noah, his sons, and every generation yet to come a promise. God said to Noah, I have sent my rainbow in the clouds, and it will be the sign of the covenant between me and the earth. Never again will the waters become a flood to destroy all life. Whenever the rainbow appears in the clouds, I will see it and remember the everlasting covenant between God and all living creatures of every kind on the earth. That promise can be seen today, the rainbow. A rainbow is such a pretty sight. The colours are beautiful to look at, but the most wonderful thing about a rainbow is that every time we see it, it can remind us of God's promise to never again destroy the whole earth by flood. Noah and his family had taken the time to first thank God, and this had really pleased God. There is another lesson we can learn, boys and girls, and that is that we can also take the time every day to thank God for his blessings to us. Stop and think right now of what you can be thankful for. God's love and protection, a place to live, food to eat, family. What are some other things you can be thankful for? And every time you see a rainbow, remember God's promise to us. We can always rely on God's promises because they are true and God always keeps his promises. Well, that's our story for today. Why don't you go and look it up in the Bible? It's found in Genesis chapter 8 and chapter 9. Hi everyone, my name is Nurse Betty. One of the things I love to do is to teach boys and girls how to stay healthy. Today, I'd like to talk about loneliness or feeling isolated. To be lonely is like being at a playground all by yourself. At first, it may seem like a lot of fun because you get to go first on all the rides. But eventually, it is not so enjoyable because we miss sharing our laughter and playing with friends and family. Boys and girls, if you're feeling alone or isolated, talk to Mum and Dad about it. It's important to share your feelings with people that you love and trust. If you can't go out to see your friends, you can give them a phone call to say hello. You could write them a card to say you're thinking of them. You could even send them an email. Boys and girls, remember that Jesus loves you. Take care of your body and take care of each other. G'day there, boys and girls, and welcome along to Balloon Kaboom. And again, I've got my friend here with me, Pastor Darren. G'day there, Pastor Darren. Hi, Arnie. Hi, boys and girls. So good to be back again. What are we going to be making with the balloons today, Pastor Darren? Well, today I thought I have already plaited these balloons together. Ah, looks like a breadstick. A bit of a breadstick? No, it's not a breadstick. It's a work in progress. Ah, work in progress. We are all works in progress as God twists and shapes us into our amazing creation. Now take an indigo balloon. Okay, indigo. I'm gonna put it in. Yeah. In the middle of this. Looks good. Now I'm gonna take a violet balloon. A violent balloon. Careful. A violet balloon, no, not a violent, a violet balloon. Oh, I see. Righto. Okay. And go over the top. Yep. Over the top. Right. Next comes a blue balloon. Go the blues, Pastor Darren. Not the blues, this one's quite happy, but it's going into the plait. Yeah, go the blues. Now a green one. Ah, green one. That's my favourite colour, Pastor Darren. You like green? Yeah. Yep. I'm a bit of a greenie. A green balloon. Got lots of green on your farm. Yep. So indigo, violet, blue, green. And green, yep. A yellow. Oh, yellow. How you going? I'm going all right, Arnie. Oh, that's good. Looks great. And an orange. Orange. Oh, yeah, I love oranges. Oranges are good. Yeah. Keep us healthy and happy. It's looking good, Pastor Darren. What do you think it might be, boys and girls? One more balloon. One more. My favourite. Yep. The red one. Well, it looks like you're ready to put it in. Yes, right across the top. Yep. So there you go, Arnie. Can you guess what it might be? I reckon it's Sydney Harbour Bridge at New Year's Eve. Well, it is very colourful on New Year's Eve, but it's not Sydney Harbour Bridge on New Year's Eve. Can I guess again? A very colourful snail. A colourful snail? No, he's not a snail. Oh, I know. I know. I know what it is. I know. It's a rainbow. That's right. It's a rainbow. Yeah. Do you know where the very first rainbow was, Arnie? I believe it was just after the ark landed. Noah came out of the ark with his family. He built a sacrifice, and God put a rainbow in the sky right there and then and said, "I'm making a promise to all of us, to Noah and his family and to everyone. I will never flood the earth with water again." Oh, that's fantastic, Pastor Darren. What a promise. So remember, boys and girls, when you see a rainbow in the sky, remember God always keeps his promises. Amen, Pastor Darren. Want to take the rainbow home? Yeah, I think I will. I've got some friends that would love this. My friends Rain and Bo. Yeah, they'd love this. Anyway, boys and girls, we've got to go now. So from Balloon Kaboom, we'll catch you later. See you, Pastor Darren. Bye, Arnie. Bye, boys and girls. Hey, Grandpa, I was just reading in my Bible about the guy who buried his talents and got into trouble for doing nothing with them. That's a great story, Shane, and one we should learn from. Our God wants us to be good stewards of what he has given us, and that includes our special talents. It says here, "For whoever has will be given more, and they will have an abundance. Whoever does not have, even what they have will be taken from them." Wow! Yes, that is a parable, and it's telling us to use what we have well. As the saying goes, use it or lose it. So I should keep practicing my surfing. I don't want to lose that gift. Sure, Shane, I love watching you surf. But God has given you other special gifts too. You mean like singing? Yes, you sing very well, Shane. And God can use you to be a blessing to others. So keep practicing that gift too. I think God has given you the gift of being a good storyteller, Grandpa. Can you practice and tell me a story now? Sure, Shane. But first get my wallet and let's give back to God right now. Here it is, Grandpa. It is great to be able to give to our church. It is a good feeling to serve others and to give back to God, isn't it, Grandpa? It makes me feel happy. Indeed it does, Shane. Remember, using our gifts to serve others is a great way to give back to God. When we give to our church and community, we are giving back to God too. Shane, now for the story. A long, long, long time ago, on the farm. Well, Shem, there it rests. The ark that's housed us and our family and the animals for the past year, keeping us safe from the flood. The earth is dry now, and it's safe for us to be out of the ark on dry land. And the animals are sure glad to be out as well. Yeah, they sure are. Did you see what that cheeky monkey did when he came off the ark? Oh, that monkey. Even though it's been so cheeky and taken up so much of my time on the ark, I think I'm gonna miss it. I wonder where it is now. Well, I don't think you have to look too far. Hey, you cheeky monkey, you've stolen my last banana. Bring it back! Never can see that again. He's a funny one. Well, let's get on with building an altar to thank God for keeping us safe during the flood. It's always good to thank God for what he has done for us. But the earth doesn't look the same anymore. The flood has damaged it hugely. It really shows so clearly the damage that occurs when sin comes into the world. So sad. Hi, my name is Rosie and I will be making some pom-poms. First, you'll need a cup, scissors, permanent marker, cardboard, some wool cut into some little balls. First, you'll get your cardboard, your cup, and your permanent marker. You'll have to make two. I'm going to use a cookie cutter to make the little bit in the middle. You will need a parent to help you cut them out. These are some donuts that I made earlier. Now you need your two donuts, and you get your first colour of wool. When you run out, choose another colour and do it again until it's all full up. This is one we prepared earlier. My mum will help me and cut it out. She'll be getting a little part here, and she'll be cutting it all the way around, and soon it will be looking like a pom-pom. She'll have to cut it all the way through until it will look cool. It's about to look like a pom-pom. It might take you a long time. Have to cut all the way through. It's about to look like a pom-pom. Now you gotta get a piece of wool and tie it into the centre. Between the two pieces of cup. Now gently pull the cardboard off. And that's how you make a pom-pom. You might need to give it a little haircut. You can give it to your mum or your dad or maybe even your grandparents. Or maybe to decorate your room, even to play with your cat. I could even be a cheerleader. Go team! So God said to Noah, "This is the sign of the covenant I have established between me and all life on earth." Wow! That was two passages today, Shane. Yeah, two. Whew, man. Well, how about we pray before we keep going? Oh, that's a good idea. Dear God, please guide us. Thank you. Okay, let's retell the story in our own words, Shane. How about you start? Okay, Andy, I'll start. Mine is from Genesis 8:15 to 22. God opened the door of the ark and told Noah to come out with his family and bring all the animals with him. Then when he got out, he built an altar to give an offering of thanks to God. Then God promised not to flood the world again or destroy all living things. And the second passage was Genesis 9:8 to 17, where God made a covenant to Noah and his descendants that he would never send a flood to destroy the earth again. And as a sign of this, he created a rainbow and put it in the sky. So wherever we see a rainbow, we can remember this. Hey, Andy, I love the story about the rainbow. I reckon it's cool. Hey, how about we do the Discovery Bible questions? Now, question one, what's new, Andy? Well, Shane, it talks a lot about the covenant. What does the word covenant mean? Well, I think the word covenant means, like, it's a promise. And God made a promise that he wouldn't flood the earth again. Wow, that's a pretty cool promise. So, Shane, what surprises you? Well, what surprises me, Andy, is that God gave us a second chance. He was willing to let us have another go. Yeah, that's pretty special. Well, Andy, what don't you understand? Well, Shane, is this the first time that there was ever a rainbow? No, there'd never been a rainbow before this. God created it to say that he was never going to flood the earth again. Oh, yeah, that's a pretty cool promise. So, Shane, what will you obey or apply? Well, to appreciate that God has given me a second chance to be able to serve him. Hey, Andy, how about we do question five? What will you share with someone this week? Well, Shane, when God makes a promise, he keeps it. And whenever we see a rainbow in the sky, we can be reminded of this. Yeah, that's really good. I like that, Andy. How about we finish with prayer? Dear God, thank you for your word. Help us to follow you. Amen. See you later, Andy. Yeah, see you next week, Shane. Sure will. Well, Shem, God is pleased with the sacrifice we're making here on this altar. Thank you, God. Wow, look at the beautiful colours in the sky behind us. Yes, Shem, that's the rainbow that God told us about. It's beautiful. It most certainly is. God has given us this beautiful rainbow as a sign and a promise that he will never again destroy the earth by a flood. Isn't it the most beautiful sight you have ever seen? Certainly is. You know, it's God's promise to us, and God always keeps his promises. Well, whenever I see a rainbow, I'm going to remember God's promise to us. Look at the rainbow and remember what it means. There'll never be another flood. It's God's promise, you see. Look at the rainbow and remember what it means. There'll never be another flood. It's God's promise, you see. Look at the rainbow and remember what it means. There'll never be another flood. It's God's promise, you see. Look at the rainbow and remember what it means. There'll never be another flood. It's God's promise, you see. Look at the rainbow. Look at the rainbow. And remember what it means. And remember what it means. never be another flood. There'll never be another flood. It's God's promise, you see. Look at the rainbow. Look at the rainbow. And remember what it means. And remember what it means. Look at the rainbow. Look at the rainbow. There'll never be another flood. There'll never be another flood. Look at the rainbow. Look at the rainbow. Look at the rainbow and remember what it means. God will never send another flood to destroy the earth. That's his promise, you see. God made that promise not just to Noah, but to everyone. When God makes a promise, he always keeps it. Every time you look up at the sky and see a rainbow, you can remember God's amazing promise to us. Another promise that Jesus made is that he's coming back to take us all to heaven. I am really looking forward to that. If you haven't already invited Jesus into your heart to be your best friend, make sure you do so today. I would love to see all of you in heaven one day, and I'm looking forward to talking to Noah about his time on the ark too. Anyway, time to go. I'll look forward to catching up with you all next time. Take care, stay safe, and God bless. Isn't it just totally amazing, the love that my Father shows? I'm a king's kid, yes, I'm a king's kid. My Father is a king. Thank you very much for the King's Kid. And remember, you and I are King's kids. Thank you very much for that. Our next guest, which will be talking to our youth this morning, is William Iererua. And you already know William, he spoke before. But those who are new, he is our youth director for the North New Zealand Conference and also looks after the chaplains. Well, William, may God continue to bless you and your work, and whatever message that you have prepared for us be a means of moving closer to God and advancing his kingdom. May God continue to bless you and your family and all that you do. Bye-bye, kids. Bye. Happy Sabbath. All right. Thank you, Pastor Ama. What a wonderful way to remind our children that we are living in a special time today and to hold on to Jesus, to be looking at life just like it was for Noah and his family building the ark. That is a great way to stay close and looking to the Lord today. Hey, happy Sabbath. Greetings to my Tongan family as we are across Auckland and meeting online today. It's important to remember that no matter where we are, we can still serve the Lord, grow with God, and continue to prepare for the soon return of Jesus, because he is not attached to buildings. It is great to worship him in buildings, but even online from home with our family and friends, wherever we may be, we can stand as the church of the Lord today. This morning for the Youth Corner, I just want to acknowledge the youth leaders who continue to mentor, to disciple those who are in youth committees and our leaders, our pastors, as you continue to lift up Jesus to our young people. What you're doing is crucial today. And this morning, the word is recharge. So if you can see this image behind me here, we've got a wire that is plugged into none other than the Bible. So a question for you, if you were to look at your own faith right now in your walk with Jesus, what battery percentage would your faith be at? So we often look at our phones, and when we look at the top corner, there'll be a battery percentage, how much battery, how much life there is, and that usually reminds us of how much time we've got before we need to recharge it again. But it would be crazy that if it says 5%, that we carry on doing things, not even preparing to plug in our phone, as if we've got plenty of time before we can continue on to use it. But the reality is, if it's going to die out, if it's going to take time to switch off, we need to make sure that we're plugged in to Jesus. So you may be feeling like you're 5%, you may be 95, about 50% at the moment. Whatever it may be, God is the way that we recharge. So let's pray, and then we'll dive into God's word together. Holy Father, we thank you for the Bible, and we recognize that through these sacred texts that you can continue to grow our faith, to bring us closer to Jesus. Pray for a blessing for the pastors, for the elders, for the leaders, for the young people in particular, the youth, the young adults who are joining us today, that you will continue to keep us true to you and aware of your presence and filled with your spirit. So as we open your word now, draw us nearer to your precious bleeding side, we pray. Amen. So I'm opening up to Mark chapter 1 in the New Testament. And I think a number of you will have these Bibles. These are the World Changer Bibles. If you need any more, youth leaders, hit me up, get in touch, and we can work something out. And we're reading from verse 34 in Mark chapter 1. And it reads, "Then he healed many who were sick with various diseases and cast out many demons, and they did not allow the demons to speak because they knew him." So check it out here. Jesus has had a busy Sabbath. It says he's been healing the sick. He's been casting out demons. This tells us a lot about what Sabbath is about. It's about ministry. It's about serving the Lord. But at the end, it tells us how it was possible. It was because even the demons, they knew who Jesus was. So the authority of our Savior, the way that he stood up to anything else in the world, that was very clear in the circumstance that Jesus was living in. In the same way, there is an authority that we have in our lives. There is a power source that we need to be aware of today, that we don't find power from how much money we have. We don't find power based on what someone else thinks of me. We find power from our Savior and our Lord, Jesus. And that is why when it comes to preparing to meet Jesus soon, when it comes to being able to do something good for him today, it only happens when we're plugged in to him who is our power. Think about that. Even the demons, they knew him. Now, verse 35, this is where it gets good. Now, in the morning, so this is the next morning, it's been a huge Sabbath, Sunday morning. It says, having risen a long while before daylight. Now, I reckon Jesus, he would have had so many reasons why he could have slept in that morning. He could have stayed on the pillow. He could have set his alarm for later. "Oh, Lord, I did so many things for you yesterday." But on Sunday morning, in this case, he got up early. It says a long while before daylight. So at the moment, sun's rising about 6:30, 7 o'clock. It could have been like 4:30 or even earlier by that point. Jesus gets up, and the text says, he went out and departed to a solitary place, and there he prayed. So he didn't get up to do the chores. He didn't get up to make the lunch for the kids or anything like that. Jesus got up to go and pray. And it tells us where he went to. He went somewhere where no one else could disturb him. There's a first tip here if you want to be able to recharge with God, no matter where you are right now or how bad you think you've been before our Savior. We need to search. That's the word for first up here. So Jesus, he didn't roll out of bed and just spend time with God there. He went walking down the road. He went somewhere where no one would know where he was, a solitary place. It reminds me of what it says in Deuteronomy 4 and verse 29. It says, "You will search for me and you will find me when you search for me with all of your heart." So this is it. We find God when he is at the top of our list, when there's nothing else more important than searching for him. So in a similar way with this, you can't take that wire if you're trying to recharge a device and plug it in to something else. You can't plug it in into a chair. You can't plug it in to someone else's phone. You can only plug it in to the power point. And in our case, we cannot compromise in the way that we are looking for a recharge. You've got to go searching for Jesus with your whole heart, that we're loyal to that relationship with him, that nothing comes before him. And I know as you're listening to this, you may be thinking, "Yeah, that's a good reminder. Thank you, Pastor." But hey, right now, there is a war going on. The enemy is trying to deceive us, to distract us from being sold out to our Savior. Maybe it's with media. Maybe it's with relationships. Maybe it's with our need to be able to pay off bills. Whatever it may be, make sure you're able to trust it to Jesus. And a great way to measure that is your time with him. So think about it. When you first met the Lord, when you were first baptized, perhaps, or if you're just getting to know God right now, what was it like when you spent time with him? Maybe your heart would break and you would be in tears after you've spent your moments in devotion, in the Bible and prayer. Maybe you were so on fire after that you can't wait to get back into it. And you would spend 20 minutes one day, you'd spend an hour, you'd spend hours later on, no rush. How does that compare to your time with God today? The scary thing, if I was to ask myself that question, I can just rush my way through moments with the Lord. And you know what? This is a crime against Calvary. If we really say that we need him in every part of our lives, that he's the most important person, how does that reflect in our schedules, in our calendar, in the way that we manage the different moments in our day? Don't let anything come before your walk with God. And a little tip I found, it's all about how we're allowing our minds to be focused on him and his word. So if it's movies, perhaps, if it's worry, stress that you have in your minds, or even the way that what we eat and what we drink, what we put inside of our bodies can block out our minds, you have a choice to make of whether you want to do the same thing as Jesus here. And it says, he went out and departed to a solitary place, and there he prayed. So it's kind of like we're standing in that same moment just before Jesus went out, and he's asking, "Do you want to do the same thing? Do you want to get up? Do you want to go and find me?" The Bible definitely speaks of how the Lord comes searching for us, but there's an adventure on our side too. We've got to go and find him and make sure we're in a place that no one else, no other distraction, nothing else can disturb us. There's a great quote in Spirit of Prophecy, and it says, "The enemy seeks to deceive anyone who he can neglect prayer and the searching of the scriptures." So these are his key tactics today. If he can get us to neglect, to, you know, just palm off our time with the Lord, our prayer time, our time in searching of the scriptures, then he's got us. Then most of his work is done. So let's hold on to Jesus today. Do whatever it takes to make sure that nothing is coming in between you and that sacred time, that solitary time with him. So that was the first word, search. Look what happens after this. And there he prayed. And Simon and those who were with him, this is verse 36 of Mark 1. And Simon and those who were with him searched for him. So they couldn't find Jesus. When they found him, they said to him, "Everyone is looking for you." But he said to them, "Let us go into the next towns, that I may preach there also, because for this purpose I have come forth." This gives us an insight as to why Jesus was searching for his Father in heaven, why he went to a solitary place. It wasn't so that he could feel good about himself. It was because that day he was about to head out into ministry as well. So a great tip here of how we can make sure that we're plugged in is we need to be activating our faith too. The Bible is not here for us just to hold on to ourselves. We need to share. Say that word with me. Share wherever you are. So we search for God and we share him as well. So you may be able to open up Instagram or your Facebook posts, and you may be able to post up what God is doing in your life right now. Make an awesome looking Bible verse, something that's visually attractive. Do a testimony, do some videos, some vlogging. This is how you share your faith. Or most importantly, you could come alongside someone yourself, and as the Spirit leads, be bold, be courageous, and talk about what God has done in your life. When this happens, our faith becomes rock solid. There is nothing that God can't do through us because he's already working in us. Take time to think about how important it is for your faith to be multiplied today. And I don't mean that you serve in a role in your church. Just because you are a deaconess, you are on the greeting ministry team, you're serving as a deacon, you have a role in your local church, does not mean you are sharing your faith, does not mean you're witnessing for him. Because witnessing is when you go to someone who is yet to know God, yet to fall in love with this amazing way we walk with Jesus by keeping the Sabbath, by preparing for his soon return. We go to someone who is yet to have a heart broken for God and share him in that way. I love what it says in Daniel, and just at the very end there, there is a powerful picture of what happens when we're sharing the Lord with others. This is Daniel 12 and verse 3. It says, "Those who are wise shall shine like the brightness of the heavens, and those who turn many to righteousness, those who turn many to a life that Jesus is calling us, a life that is a life hidden in Christ, like the stars forever and ever." So wisdom here, being truly in tune with God, is when your life is visibly apparent, when your faith is clearly seen by others. Some have told me before, "Pastor, my service, my evangelism for God is that I pray for other people." Now, that is nice. We should pray for others, but that is not evangelism. Jesus didn't bring his disciples in and say, "Hey guys, we're going to have a prayer meeting, and that's all we're going to do for witnessing for God." No, no, no. He sent them out, and he sends you out too. So in addition to searching for Jesus, we need to be sharing Jesus as well. And when this happens, I'm sure you can affirm in your own life when these moments have taken place, our faith could not be more stronger. We come so much closer to the Lord because we need him even more. So be intentional in the way that you find God and in the way that you share him as well. Closing story. One of the greatest, I think, 20th century evangelists, not an Adventist, his name was Billy Graham. Perhaps you've heard of him. Now, what's interesting is when Billy Graham started off, and this is where campaigns, crusades kicked off in the States, tens upon thousands would come to his crusades. He was not the best evangelist. In fact, he was an understudy of another man named Charles Templeton. Charles Templeton was known for his powerful oratory skills. He would preach, and hundreds would make decisions for God. And as Charles and Billy continued to do speaking appointments, camp meetings, crusades for the Lord, there came a point where there was a huge opposition from society. Many were challenging whether the Bible is a real document, whether creation was true in the face of evolution. And Billy, he held on to his faith, but Charles, it was a real shame, he dropped it. He became an agnostic, someone who just couldn't come to the point where he agreed that God was real anymore. And so Charles Templeton spent the next 50 plus years outside of a relationship with Jesus. Fast forward the track that later on, when it probably wasn't 50 years, probably about 40, 35, 40, when someone was trying to prove whether the Christian faith was real, named Lee Strobel. And there was a great book, a great movie on that called A Case for Christ. Check it out. Lee Strobel interviewed Charles Templeton later on, and he was in his last legs of life. Interviewed him, and he asked him what some of the most significant things and people were that he had experienced. And Charles Templeton, in a moment of reflection, you know, when you're in your last legs in life, near to your dying day, you can really be honest with yourself. And he said, "You know what? Jesus is the most important person that I've ever known." And as he thought about it, tears rolled down his face, and he said these words, "I miss him. I miss him." The shameful thing is that in my life, and maybe in yours too, the call to be reconnected, it's something that we don't deserve, and yet something that we haven't had in a long time. While the enemy is at work trying to call us to be separate, for the batteries to be running dry, and to actually think that we can carry on when we have no life left of Christ inside of us. That's a lie. But furthermore, God still hasn't given up on us. Don't think that you have messed up so bad that he's not interested in you. Take time to sell your life back into the hands of Jesus. Recharge with him. Go searching for him. Share him afresh. When that happens, God will reignite a flame in your life, and nothing can quench that out. So remember, Jesus is still pursuing your life, and to recharge with him is our privilege. Stay plugged in, stay connected, and let's fearlessly continue to seek the Lord together. Hey, God bless, church family. I pray it will be a blessing for the rest of the Sabbath, for the speakers that are coming up. Let's keep each other in prayer. And thank you, pastors, for having me this morning. God bless, family. calling you to take a stand right now. Don't waste another moment if you hear the Master's voice today. The Savior is waiting. He paid the price for your sins. He sends his invitation. Don't waste another moment if you hear the Master's voice today. God is calling you to heaven. The invitation he's giving is waiting for you. With his loving arms wide open, we are claiming the sinners to the heavenly home. Oh, there's a home in heaven, and Jesus is calling you to take a stand right now. Don't waste another moment if you hear the Master's voice today. The Savior is waiting. He paid the price for your sins. He sends his invitation. Don't waste another moment if you hear the Master's voice today. Don't waste another moment if you hear the Master's voice today. Don't waste another moment if you hear the Master's voice today. Song. Thank you, Maka family. Hey, just want to close off with prayer together. I don't know if you can see me there. Let's close in really an appeal to us. If you can hear the Master's voice today, if you can sense the Holy Spirit still pressing near to you, don't turn away from him. There's still time to recharge, to reconnect with him, and he has wonderful plans for your life. So let's pray, everyone. Let's bow our heads. Holy Father, we honor you today, for you are a God who pursues us. And even when we fall into the pit, when we get stuck in life, that your voice never fades. So we pray for all of our young people today, our youth leaders, our young adults, our teenagers, that you will continue to work in our lives. Where there is space where we need to recharge, we pray that you'll take the battery and ignite a light of fire in our faith. Transform us back into a place where we are close with you, God, and where we are more ready to search for you and to share you with others. We pray for, at large, our young people, that you will raise up a movement of disciples, of missionaries who will not turn away from serving you until Jesus comes. So bathe us with your spirit today. Keep us true. Keep us hidden in your hands, we pray in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you very much, Pastor. Thank you, and blessing to you and your family and your ministry for North New Zealand Conference. Lovely to have you once again with us, and just get prepared for the next time I call. Blessing. Thanks, Pastor. God bless. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻa e kau mai ki he polokalama ʻo e houa ni, ke tāpuekina koe ʻe he ʻEiki ʻi he ngaahi ngāue ʻoku fakahoko pea mei he North New Zealand Conference, ʻi hono tākiekina ʻetau potungāue talavou. Ko Faifekau William Ialelua ia, pea mo e polokalama Youth Corner. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ou lau ko e tāpuaki kiate au ke talitali lelei ʻa kimoutolu ʻi he pongipongi ni ki heʻetau houa lautohi faka-Sāpate maʻa e kakai lalahi, pea te u ui atu ʻeku kau ako lēsoni ke nau kātaki ʻo ʻasi mai ki he maama, ke tau kau fakataha ʻi he vahevahe ʻo e lēsoni ʻi he ʻaho ni. Ko e talitali lelei ʻetau kau ako lēsoni ki he ʻaho ni, Faifekau Sione Kakala Moala, kaeʻumaʻā Peni Tupou Fukofuka, Samson Lolo, pea mo Samuela Lea, ʻoku mau kau fakataha ʻi he akoʻi ʻo e lēsoni ko e lēsoni eni hono 11. Kātaki fafanga ʻa Soni, pe kuo ʻosi ʻā, ke hū mai mo ia pe ko e fakaulo pē maama, ke kau mai ki heʻetau vahevahe ko ē ʻi he houa ko eni. ʻOku ou lau ko e tāpuaki kiate au ʻa e houa ni pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa fakahoko atu pē mei he ngaluope. Ka naʻa mo ko e faingamālie ko eni ke u ʻoatu e talitali lelei, mo e talitali loto māfana ki he ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku meʻa mai ki he ako lēsoni ʻo e uike ko eni. Ko e tahaʻi meʻa fakafiefia moʻoni ʻa ʻetau kau fakataha ʻi hono vahevahe ʻo e lēsoni kiate au. Lēsoni mahuʻinga ʻaupito ʻo e kuata ko eni. He ʻoku ne akoʻi au pea mo e toenga hoku siasi ke mahuʻinga mālie kiate kimautolu ʻa e teu tangata ʻoku fai lolotonga ʻetau tali ki he hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Pea ko e tui ko ē ʻa e motuʻa ko eni ko ʻetau ngāue ko ē ʻoku fai he taimi ni, ko hono langa hake puleʻanga ʻo e langi ʻi māmani. And the most effective way to build the kingdom of God on earth is each member involved in witnessing. Pea ko ʻeku tui taʻe toe veiveiua ia ki he ʻomai ko ē lēsoni ko ē ke fai ʻaki ko e ako lēsoni ʻo e kuata ko eni. Ko ʻene kau fakataha pē ʻa Faifekau Pelikani mo e toenga hono siasi he fakamoʻoni mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Vave, tokolahi ange ʻetau kaungā kau mo e tatali ki he hāʻele mai ʻa e ʻEiki. Ko ʻetau aʻu mai ki he lēsoni 11, toe pē lēsoni ʻe ua pea kakato e lēsoni ʻe 13 ʻoku vahevahe ʻi he kuata ko eni, pea ʻoku ou tui te tau ʻinasi tatau pē pea mo e kau fanongo, e kau ako lēsoni, ʻi he tāpuaki kuo fakakoloa ʻaki kitautolu ʻe he ʻEiki ʻi he lēsoni ʻo e kuata ko eni. Ko e kimuʻa ke tau hoko atu ki heʻetau ako lēsoni he pongipongi ni, ʻoku ou fakaafeʻi pē ke mou kātaki pē ʻo kuikui, ʻoku ou fakaafeʻi ʻa Samuela ke ne kātaki ʻo taki muʻa kitautolu ʻi he lotu, ka tau toki hoko atu ki heʻetau lēsoni. Mālō. Ke tau lotu. ʻEiki Sihova, ʻoku ou fakafetaʻi homau laumālie ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni, ko e toe Sāpate foʻou ʻe taha ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi mo fakamālō ʻi he ngaahi tāpuaki mo e malu moʻui kuo ke fai ki heʻemau fononga, pehē foki kiate kinautolu ʻoku mau ʻi he ope ʻi he pongipongi ko eni. Mau ʻilo fakapapau ʻOtua, naʻe ʻikai tonu e fakafeangai fakatatau ki ho finangalo. Pea mau fakafetaʻi ʻi he fai fakamoʻui ʻoku ke fai lolotonga e fuʻu taimi faingataʻa ko eni ʻi homau māmani, ʻoku mau ʻilo fakapapau ʻOtua, ʻa hoʻo ʻofa ʻoku fai totonu ia ʻi he taimi kotoa. Mau lave monū ʻa e pongipongi ni ko e tāpuaki. ʻOtua, mau kolea ho Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai, fakalea hoʻo folofola, fakafou mai ʻi he kau tangata ni. Fakafonu foki e houʻeiki fanongo ʻoku nau meʻa mai ʻi he ope ʻOtua, ke hili e ʻaho ni ʻOtua te mau maʻu tāpuaki, ka fakafonu ai ʻemau moʻui ʻi he kelesi ʻa e ʻAfiona, ʻi he ngaahi ako folofola te mau fakahoko. Kau mai ā mo kimautolu mo e polokalama, kole e ngaahi tāpuaki ni ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e kaveinga e lēsoni e ʻaho ni ʻoku pehē ko e vahevahe ʻa e talanoa ʻo Sīsū. Vahevahe talanoa ʻo Sīsū. Ko e kaveinga ʻataʻatā pē kiate au, ʻoku ne hanga ʻo fakapapauʻi mai e meʻa naʻa tau toutou mo liliu hono vahevahe he lolotonga ʻetau fononga mai ko ē lēsoni e kuata ko eni. ʻA e fiemaʻu ki he mēmipa kotoa pē ke kau mai ki he fatongia ʻo e fakamoʻoni. Pea ne fakakaukau leva ʻo fakakaukau pehē, kapau ko e fakamoʻoni eni, he ko e taimi lahi foki ʻoku ʻapulu e fakamoʻoni ko ē kāingalotu. He ʻoku nau nofo nautolu he faʻahinga fakakaukau. Pea hangē fakakaukau eni, kuo pau ke u master ʻe au e tokāteline e Siasi ʻAhofitu, kau toki malava ʻo fakamoʻoni. He ʻoku ʻi ai e taimi lahi ʻoku tau fakakaukau, tau manavasiʻi, tautefito ʻoku talanoa ki he kāinga fānau, kāinga lotu. Tau manavasiʻi he fakamoʻoni, naʻa ʻoku ʻikai koā ke tatau e meʻa ʻoku tau tala, mo e meʻa ʻoku tui ki ai, ʻa e tokāteline ko ē ʻoku tau kau ki ai. Pea ko e ngaahi palopalema ia ʻoku tau fehangahangai pea mo ia. Ko e meʻa ko ē ʻoku tau taʻimālie, he kuo akoʻi kitautolu ia he lēsoni, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tau master ʻe tautolu ia ʻa e ngaahi tefitoʻi tui ka tau toki fakamoʻoni. He ko e fakamoʻoni, ko e tala, ʻa e talanoa kuo fai ʻe Sīsū ki heʻeku moʻui. ʻOku ʻikai ko ʻeku tala ʻaku ia ʻa e tokāteline ko ē ʻo e Siasi ʻAhofitu. Pea ʻoku ou fiemaʻu ke fakamahinoʻi he kamata ko ē ʻetau lēsoni. ʻOku totonu ke uho ʻa e Sīsū Kalaisi he ngaahi tokāteline ʻoku tau fakamoʻoni ʻaki. Ko e veesi tefito ko ē ʻo e ʻaho ni ʻoku hā ia he tohi ʻa ʻuluaki Sione vahe 5 pea mo e veesi 13 ʻoku pehē ni hono lau. Kuo u tohi ʻa e ngaahi meʻa ni kiate kimoutolu ʻoku tui ki he huafa ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ke mou ʻilo ʻoku ʻamoutolu ʻa e moʻui taʻengata, pea ke mou tui ki he huafa ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Sio ko hono faingofua, ko hono ʻomi ke faingofua ange ngāue fakamoʻoni. Ko e meʻa ko ē ke u tala, ko ʻeku tala ʻe au ʻa e lelei kuo fai ʻe Sīsū maʻaku, ʻo u aʻusia ai e tuʻunga ko ē ʻoku ou aʻusia ko ē he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tui kapau ko e faingofua pehē fakamoʻoni, ka ʻoku totonu ke fakamoʻoni e taha kotoa pē. ʻA e taha kotoa pē, kuo haʻu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko au te u vahevahe atu e konga ʻuluaki ʻo e lēsoni e ʻaho ni, pea ko e ʻaho Sunday ia, pea toki hokohoko atu e kau ako lēsoni, mo e ngaahi ʻaho, ke tākiekina ʻaki e lēsoni e ʻaho ko eni. Ko e ʻaho Sunday, ʻoku pehē ni hono kaveinga, ko e tefito ʻo ʻetau fakamoʻoni. Ko e tefito ʻo ʻetau fakamoʻoni. ʻOku ou vahe ua pē ʻa e ʻaho ko eni, pea ʻoku vahe ua ʻaki ʻa e fehuʻi. Pea ko e tali ko ē fehuʻi ʻoku fakafalala ia he tohi ko ē ʻa ʻEfesō vahe 2, veesi ʻuluaki ki he 10. Ko e ʻuluaki fehuʻi ʻoku pehē. Fehuʻi ʻuluaki ko ē ʻo e ʻaho ko eni ke u hanga tali. Kimuʻa ke u sio ki he tohi ʻa ʻEfesō vahe 2 veesi ʻuluaki ki he 10. Naʻe anga fēfē kimuʻa hoʻo moʻui, pea ke toki ʻiloʻi ʻa Sīsū Kalaisi. ʻE kau ako lēsoni, taimi ko ē naʻa ku ako ko ē lēsoni ʻaho ni pea u pehē, mani, ko e ʻaho ni ʻe tonu ke vahe ka Soni. Ko ʻeku faingataʻa ʻaupito, ʻaupito e ʻaho ni, he vahevahe. He ʻeku meni. Naʻe anga fēfē ʻeku moʻui kimuʻa pea u toki ʻiloʻi ʻa Sīsū. Kātaki tuku e ʻita, kei te u meke takitaha ʻai mei hono ʻao. ʻOku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito ke tau hanga fakakaukau eni. Pea ko e meʻa eni ʻoku ou mālieʻia ai ko ē he fakakaukau ʻoku ʻomai he ʻaho. Sīsū ko e tefito ia ʻo ʻeku fakamoʻoni. Ko e fehuʻi ʻuluaki, naʻe anga fēfē ʻa e moʻui ʻa e tokotaha pea toki ne ʻilo kia Sīsū Kalaisi. Kapau te mou haʻu pea mou aʻu ki he tohi ʻa ʻEfesō vahe 2 veesi ʻuluaki ki he 3. So ko e moʻui eni, ko e moʻui eni ʻa e tokotaha. Ko e moʻui eni ʻa e pelikani kimuʻa pea ne ʻilo ʻa Sīsū Kalaisi. Tala mai, naʻe mate ʻi he talangataʻa ʻo e angahala. Kimuʻa ke u tali ʻa Sīsū Kalaisi, kimuʻa ke u ʻilo ʻa Sīsū Kalaisi, naʻa ku mate au he talangataʻa ʻo e angahala. Ua, naʻa ku ʻaʻeva ʻo fakatatau mo e ʻulungaanga ʻo e māmani. Ko e kimuʻa ni pea u ʻilo ʻa Sīsū Kalaisi, kimuʻa ni pea u tali ʻa Sīsū Kalaisi, naʻa ku ʻaʻeva ʻo fakatatau mo e ʻulungaanga ʻo māmani. Tolu, naʻa ku fai ki he holi kovi ʻo e kakano. Fā, naʻa ku fai ki he holi kovi ʻa hoku loto. Pea ko hono nima, naʻa ku ʻulungaanga ʻaki ko e fānau fakatupu houhau. Sai, te u kiʻi sio nounou pē ki ai. Sio nounou pē ki ai. Naʻa ku mate he talangataʻa ʻo e angahala, kimuʻa ke u ʻilo ʻa Kalaisi. Kimuʻa ke u ʻilo ʻa Kalaisi, ko e meʻa ko ē naʻa ku fai, naʻe kovi ia, ka naʻe ʻikai ke kovi ia kia au. He naʻe ʻikai ke u ʻilo au ki ai. Ko e taimi pē naʻa ku ʻilo ai ʻa Kalaisi, naʻa ku fakatokangaʻi leva ʻoku ʻikai feʻunga ʻa e faʻahinga ʻulungaanga ko ia. Pea mo e meʻa ko ē ʻoku fakahā mai ko ē ʻe Kalaisi ko ē kiate au. Naʻa ku ʻaʻeva ʻo fakatatau mo e ʻulungaanga ʻo e māmani. Kapau naʻe lahi e taimi ke u fehuʻi tahataha atu pē kia moutolu. Kapau te u kamata pē fehuʻi ke u fehuʻi atu pē kia Samuela. Ko fē faʻahinga ʻaʻeva, he ʻoku tala mai, ʻa ia ko e moʻui, ʻaʻeva ʻo fakatatau mo e ʻulungaanga māmani. Pea u nofo mo au ia he fakakaukau ʻo e holi ʻo e kakano. Mahalo ʻe tatau pē ʻetau ngaahi tali. Naʻa tau moʻui kitautolu ia ʻo ʻikai ʻi he laine ko ē ʻo e ongoongolelei. Ka naʻa tau moʻui tautolu ia he fakakaukau pē ʻa kitautolu. Fatongia e vahevahe ko eni ko ē ʻo e lēsoni ko eni ko ē ʻaho Sunday, ʻoku vahe ua mālie pē ʻa ʻEfesō vahe 2 veesi 1 ki he 10. Ka ʻi he vahe ua mālie ke taki nima, taki nima. Ka mou sio ki heni. ʻOku veesi 1 ki he veesi 3, ʻoku ne fakamatalaʻi mai ʻa e ʻulungaanga motuʻa. Veesi 4 ki he 10, ʻoku ne fakamatalaʻi mai leva ia e fononga mo Kalaisi. Ko e meʻa ʻoku mālie ai, ʻoku mālie, ʻoku totonu ke te hanga mahuʻingaʻia. Ko ʻete moʻui ko ē, he moʻui kimuʻa ʻia Kalaisi, ʻoku totonu ke moʻui siʻisiʻi pehē pē. Ko e taimi ko ē ʻoku te haʻu ko ē kia Sīsū Kalaisi, ʻoku totonu ke fēfē ʻete moʻui, ʻoku totonu ke toe lahi ange ʻa e fiefia ʻoku te maʻu. Ko e ʻikai ke toe haʻisia kita. Ko e moʻui poʻuli, siʻisiʻi. Ko e moʻui he ʻaho, ʻoku totonu ke lahi ange ia. ʻA ia ʻoku ʻomai ko ē he veesi, 1 ki he 3, ko hoto tangata motuʻa ia. 4 ki he 10, ko hoto tangata foʻou ia. Lahi ange ke totonu, ke lahi ange ʻete feohi hoto tangata foʻou, ʻi heʻete feohi ʻete tangata motuʻa. Sai, fakalahi ko ē, fakalahi ko ē, ʻa e fakakaukau ko ē, kau hoko ki he fehuʻi hono ua. Fehuʻi hono ua, ko ʻeku moʻui motuʻa ia. ʻOku fēfē leva hoʻo moʻui, hoʻo haʻu ko ē ʻo ʻilo ʻa Kalaisi? Vave pē. Veesi 4 ki he veesi 10. ʻUluaki, ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ʻofeina au ʻe he ʻOtua. Ua, lolotonga ʻeku mate, ʻoku ne fakamoʻui au. Tolu, ʻoku fakanofo au ʻe he ʻOtua ki he ngaahi potu fakalangi. Fā, kuo ne fakahā ʻa e lahi ʻo ʻene angalelei. Nima, te u moʻui leva ʻi he ʻofa pea mo e tui. Te u toe foki ke lave nounou ʻaupito, ʻaupito e fakakaukau ko eni ʻofa pea mo e tui. Pea ko hono fakaʻosi, pea ko e ngāue ʻo ʻeku moʻui ko ē hili ʻeku ʻilo ʻa Kalaisi, ko ʻeku ngāue, ko e ngāue lelei ʻataʻatā pē. Fanga pē ʻoku fanongo mai kau fanongo, fanga pē ʻoku mou meʻa mai ke fakakaukau. Ko e hili ko ē hono fakamoʻui au ʻe Kalaisi, ko ʻeku ngāue, ko e ngāue lelei. ʻA ia ko e taimi pē ko ē, kapau kuo ʻosi fakamoʻui kitautolu ʻe Kalaisi, pea ʻoku tau ngāue, ʻikai ke ngāue lelei, kuo mavahe fakamoʻui meiate kitautolu. ʻE toe fiemaʻu ke te fakamoʻui foʻou. Naʻa ku lave ki ai he uike kuo ʻosi, tā ʻoku fiemaʻu ia ke tau haʻu hokohoko pē kia Kalaisi, he ʻaho kotoa pē, kae fai ai hotau fakatupu foʻou. Sai. Ko ʻene ngāue ʻa kitautolu, ko e ngāue naʻe fai ʻe Kalaisi ʻiate kitautolu. Ko e ʻasi e veesi 10. Ko ʻene ngāue ʻa kitautolu. Pea ko ʻene ngāue ko e fakatupu foʻou. ʻA ia kapau kuo u mate au hoku tangata motuʻa, pea u haʻu kia Kalaisi, pea fakatupu foʻou au. Tā ko ʻeku moʻui ʻia Kalaisi, ʻoku foʻou kātoa ia. Hangē ko e meʻa naʻa ku kamata ʻaki, naʻe totonu ke ʻai ʻe Soni ʻaho ni, ka ʻoku ʻikai ke toe, sio pehē, ʻoku ʻikai ke toe sio au ia ki he tangata motuʻa ko Soni, ʻoku ou sio au ki he tangata foʻou. ʻA ia ʻoku malimali, ko e kau ako lēsoni. ʻIkai ke toe sio mai kau ako lēsoni ki he tangata motuʻa ko Pelikani. He kuo ʻosi fakamoʻui au ia ʻe Kalaisi, pea ko e hoko atu ko ē ʻeku moʻui ʻe Kalaisi ʻatā pē. Talamai, kuo ne fakatupu foʻou au. Pea te u moʻui pē au ʻi he ʻofa pea mo e tui. Sai, ko e ʻofa, ko e konga ia ʻa Sīsū. Ko e tui, ko e konga ia ʻa Pelikani. Pea kapau ʻe ʻi ai pē ʻofa ʻa Sīsū, ka ʻikai ke ʻi ai e tui ʻa Pelikani, he ʻikai ke fai ʻeku moʻui fakaʻaho ʻaʻaku ia. ʻOku totonu ke hiki atu ʻeku tui ʻo fakamaʻu he ʻofa ʻa Kalaisi, kau moʻui foʻou he ʻaho kotoa pē. Ka ni lelei ke fakaʻosi ʻaki e ʻaho ko ia, ʻa e tohi ʻa Loma vahe 3 veesi 28. Ko ia, ʻoku mau tuku pau eni, ʻoku fakatonuhiaʻi ʻa e tangata ʻi he tui ʻo taʻekau ai ʻa e ngāue ʻo e fono. Ko e moʻui, he moʻui motuʻa. Kapau ko e fakamoʻoni ke uho ʻia Sīsū Kalaisi, ko ʻeku tala ʻa ʻeku tui kia Sīsū mo ʻene ʻofa fakamoʻui au he moʻui ko eni. Tauange tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, mo e konga ʻuluaki ʻo e lēsoni ko ē kuo akoʻi. Konga hono ua, tau hoko atu Samuela Lea. Mālō. Mālō e tau maʻu e pongi ni. Pea fakafetaʻi kia Sihova ʻetau fakafeʻiloaki kitautolu ʻi he ngāue ʻi he ʻApati fakafoʻou ni. Pea ʻoku ou fakamālō ki he fekau, he fakamālō kuo tuku ʻoku ʻi he akoʻanga folofola he pongipongi. Pea fakafetaʻi ai ʻoku lau mālie. ʻOku ou tui pē ʻoku ngali pē, pea ngana pē ia, pea mo e fakatoka e fakakaukau ʻo e pongipongi ni, hoʻo fakahoko mai e tangataʻeiki faifekau. Pea kiate au talu pē hoʻo fakahā mai e ʻaho ko eni ke u vahe ai, pea fai ʻeku lotu, pea u ʻilo fakapapau, ko e ʻaho tonu pē ia ke u fai ai e vahe ko eni. Pea naʻa ku hanga ʻo ʻai e fakakaukau e ʻaho. Ka ʻoku ou ʻiloʻi ke toutou ngāue ʻaki mai ʻa e tamaioʻeiki naʻe tonu ke ne fai ʻa e ʻaho Sāpate. ʻOku ou tui au naʻe lotu lahi ia ke ʻoua ʻe ʻange ʻaho ko ia. Kae kehe ʻoku ou au ke tāpuaki. Pea ʻoku ou fiefia maʻu pē au, pea fakafetaʻi maʻu pē au ki he ʻEiki, ke u talanoa ki heʻene kelesi fakamoʻui, ʻo fakakavei ʻaki ko e ʻaho eni. Ko e mālohi liliu ʻo e fakamoʻui fakafoʻituitui. Pea ʻoku ou fanongo, ʻoku ou tui pē fakamoʻoni kau tangata ʻi he pēlolo he pongipongi ni, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha langa mālohi ange, ka ko ʻete tala, ʻa hoto talanoa. Pea ʻi he pongi ni, ʻoku tau fakamamafa ʻi he tamaioʻeiki ko eni ko Sione, ʻaposetolo ko eni ko Sione. ʻA ia te tau lave mai ko e konga naʻe kinikini mei he faifekau. Te tau sio pē ʻi ai ʻa e kimuʻa ʻa Sione, pea naʻe ʻi ai hono kimui. Taimi naʻe teʻeki ke feʻiloaki mo Sīsū pea mo e taimi ʻo e moʻui, hili ange ʻene feʻiloaki pea mo e Fakamoʻui. ʻIa Maʻake 3 pea mo e veesi 14 ki he 17. Pea hono fakalea pea tuʻutuʻuni ʻa e toko 12 ke nau ʻiate ia. Pea koeʻuhi ke ne kau atu ʻa kinautolu ke malanga. Pea ke maʻu ʻa e mālohi ke fakamoʻui ngaahi mahaki mo e kapusi ʻa e tēvolo. Ko Saimone, naʻa ne hingoa ko Pita. Mo Sēmisi, foha ʻo Sēpeti. Mo Sione, ko e tokoua ʻo Sēmisi. Pea ne fakahingoa kinaua ko Poaneasesi, ʻa ia ko e ongo foha ʻo e mana. Ko e hingoa fakatenene ko eni ʻoku ʻoange mo e tangata ko eni. Lava pē ai ke tala mai ʻa e natula, pea mo e faʻahinga tōʻonga moʻui, ka tau te toki tokotaha fakamamafa e Mōnite, ʻa e tamaioʻeiki ko eni ko Sione. ʻI he vahe 9 ko Luke, ko e ʻuluaki fakamisiona eni naʻe fai ʻe he kau ākonga. Pea ki he moʻui ʻa Sione, mātā tonu ʻi he fafanga ʻe Sīsū toko 5000. ʻI he moʻunga, fai ai e liliu pea sio ki he mafi mo e ngeia ʻo Sīsū Kalaisi. Taʻu ʻe tolu pe toe lahi ange ʻene feohi mo Sīsū. Naʻe toki mafoa ʻa tamai Sione, ʻa hili ko eni ko ʻenau fou atu ko eni ko he kolo Samalitani ko eni. Pea hoko ai ʻa e felauaki ʻi he kumi honau nofoʻanga. Pea ko e faʻahinga loto eni ʻo Sione naʻe fakafotu heni. ʻA e ongo foha ko eni ko ē ʻo e mana. ʻEna talaange ki he ʻEiki, ke fakangofua mai, ke na ui ha afi pea mei he langi. ʻOku ou ʻilo ʻe houʻeiki ʻi he pongi ni, ʻoku ʻi ai ʻa e tokolahi ʻiate kitautolu. Te u fehuʻi atu pē. ʻOku ʻi ai nai ha ngaahi foha pe ko ha ʻofefine he mana ʻoku feohi. ʻOku ʻi ai nai ha kau fefine ʻo e mana pe ko e tangata ʻe mana ʻi ʻapi. Pe ko e siasi. ʻI he makatuʻunga ko eni, ʻoku tau natula kau maʻu e ngaahi loto ko eni. Ko e Poaneasesi, ko e hingoa faka-ʻAlamei, ʻa ia ka naʻe liliu ʻe Maʻake ki he kakai ko ē naʻe talanoa ki ai, ko e kakai ʻikai ko e Siu. Pea ne hanga ʻo liliu ai, ko e foha ʻo e mana. Pea ʻoku ou tui pē naʻe ʻoange ʻe Sīsū e hingoa ko eni ki he ongo tangata ko eni, ʻe ʻikai ke ʻoange noa. Naʻe ʻi ai e makatuʻunga. ʻE ʻikai ʻoange ʻa e foha ia ʻo e mana ʻe ha taha fakalongolongo. ha taha ʻoku angalei, ha taha ʻoku kātaki. Naʻe ʻafioʻi ʻe Sīsū e natula ʻo e ongo tangata ko eni, ko e Poanēsisi, ʻoku fakaʻuhinga ko e faʻahinga lea kaha, pe ko e lea mālohi. ʻA ia naʻe tofanga ai e tamaioʻeiki ko eni. Kae kehe, naʻe hili e meʻa ko eni ko e talanoa ko eni mo Sīsū ʻi Samēlia, ne hanga ai ʻe he ʻofa pe kelesi ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ʻo toki liliu ai ʻa Sione. ʻA ia ko e foʻi konga eni naʻe mahuʻinga ko ē he fononga ko ē ʻa Sione. Ne ʻā pea ne ʻiloʻi ʻa e ʻofa ʻa Sīsū Kalaisi pea mo ʻene kelesi. Pea ʻoku ou tui, ko e aʻusia, ʻoku aʻusia ʻe he tokolahi, aʻusia he moʻua ko eni ʻoku fakahā atu. ʻA e moʻoni, moʻoni mo e loto, mo e ope atu ʻa e kelesi, mo e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Ko e ngaahi tohi ko ē ʻa Sione, ʻene ʻipiseli, tuʻo 40 e ʻofa ʻoku ne hanga ki ai. Pea mo e ngaahi kehe pē, ʻoku ne ngāueʻaki lahi ʻa e lea ko eni ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku pehē ʻe he tangata tohi ʻe taha, ko e taimi naʻe tohi ai ʻa Sione, naʻe unu e peni ʻi ha hina vaitohi, ko e vaitohi ko e ʻofa ʻatā pē. Pea ʻoku fakaofo pea fakafetaʻi ʻa e moʻui fanongo ki he liliu ʻoku fai ʻe Sīsū ki he moʻui ʻa ha tangata, ʻa ha tangata loto fietaʻa, ʻa ha tangata loto mālohi, ʻa ha tangata ʻoku ʻikai ke ne kātekina ia ʻoku hoko mai ai e faingataʻa kiate ia. Ko e ngaahi tohi ʻoku ʻomai he ngaahi ʻa Sione, ko e fakatātā pē pea fakamamafaʻi mai ai ʻa e liliu ko ē naʻe fai, naʻe hoko he moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. 1 Sione 1, veesi 1 ki he 4. ʻOku fakamamafaʻi ʻe Sione, ko Sīsū Kalaisi ko e folofola ia ʻo e moʻui, pea ʻoku taʻengata. Mātā tonu ʻe Sione ʻa e ʻofa mo e moʻui ʻi he moʻui ʻa Sīsū, naʻa feohi, naʻa talanoa, naʻa maʻu meʻatokoni, naʻa fononga fakataha pea mo Sīsū. ʻIloʻi ʻe Sione taʻe toe veiveiua, ko Sīsū Kalaisi, ko e maama ia, ko e moʻui ia. 1 Sione vahe 3 pea mo e veesi 1, ko e ʻOtua ko e ʻofa. Ē? Pea ne hanga ʻo ui kinautolu ko ʻene fānau. Ui mo kitautolu ko e fānau. 1 Sione vahe 4 veesi 7 ki he 11, ke tau feʻofaʻaki. He ko e ʻofa mei he ʻOtua. Ko ia ʻoku ʻikai ʻofa, ʻoku ʻikai te ne ʻilo ia e ʻOtua. 1 Sione vahe 5 veesi 1 ki he 5. Ko ia kotoa ʻoku ui ko Sīsū ko e Kalaisi, kuo hoko ia ko e fānau ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito hono fanongo ʻa e ngaahi fakamoʻoni ko eni ʻoku fai ʻe he tamaioʻeiki ko Sione. ʻUhinga pē taha, ko e taimi ko ē naʻe hosia ai ki he moʻui ʻa e mālohi liliu eni ʻa e kelesi mo e ʻofa ko ē ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai e lave ʻa e peni ʻa e konanga ʻi he konga ʻo Mōnite, fekauʻaki mo e taimi ko ē ʻoku tau fehangahangai ai mo ha ngaahi palopalema pe ko ha ngaahi ngataʻa. He ʻikai te tau taha ki he faingataʻa ko eni naʻe fai ʻe Sione mo Sēmisi, ʻe ongo tautehina ko ē. Ka ʻoku ʻi ai e founga ʻa Sīsū, pea ʻoku fakaofo hono lea ʻe he kaunanga ʻi heʻene fakaʻamu e ngaahi kuonga. ʻOku pehē ʻe he kaunanga, ko hono ngāueʻaki ko ē e ngaahi fakamālohi ʻoku fepaki mo e ngaahi tefitoʻi akonaki moʻoni ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku finangalo ia ke fai pē ngāue ʻi he ʻofa. Pea ʻoku ʻikai lava ke tuʻutuʻuni ʻa e ʻofa ia. ʻE ʻikai lava ke ikuʻi ʻa e ʻofa ia ʻaki ʻa e fakamālohiʻi pe mafai. Konga fakaʻosi eni mahuʻinga ia. ʻOku toki fakaʻaʻaki pē ʻa e ʻofa ia ʻaki ʻa e ʻofa. Fakafetaʻi he akonaki kuo ʻomi ʻe he kaunanga, ke fai hono poupou ʻaki e fakakaukau ko eni ko ē ʻaho ni. ʻE hoʻo longo, ko e hangē ko e lave ʻanenai mo e fakatō naʻe fai ʻe he faifekau, ʻoku ʻi ai hotau talanoa kehekehe tautolu. Pea ʻoku ʻikai ke ngaahi tautolu fakakalasi. ʻOku kovi ʻa e ʻaneafi ʻo tā ko ē he tamo ē. ʻIkai. Ko e talanoa ia ke tau ʻi he ʻikai makatuʻunga ia. Pe naʻe kovi fēfē. Pe naʻe lelei fēfē ʻi hotau liliu. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻe tautolu ʻo tala ʻa e fakamoʻui ko ē naʻe ʻi heʻetau moʻui. Pea ko e meʻa ia ʻoku ou pōlepole ai ko e lelei ʻa e ʻEiki naʻe fai ʻaki ko ē hono fakamoʻui ʻa e motuʻa ko eni. Pea heʻikai te u fiu au ia hono tala. Heʻikai te u fiu au ʻa hono vahevahe, he ʻoku ou ʻilo fakapapau, ʻoku ʻi ai e niʻihi tokolahi, kapau ʻoku ke fanongo mai ʻi hē pē, ʻoku ke tui ʻa Sīsū ko ia, pea ʻoku ke loto ke fie ʻahiʻahiʻi ʻa e kelesi mo e mālohi fakamoʻui ko eni ʻo Sīsū Kalaisi. ʻOku ou poleʻi koe ke ke hanga ʻo ʻahiʻahiʻi. Pea te u fakapapauʻi, pea te u fakamoʻoni, heʻikai siva ʻamanaki. ʻOku ʻi ai ʻa e himi ʻoku ʻomai ke fakaʻosi ʻaki ʻa e konga ni. Ko e himi ʻoku lea fakapilitānia ko e Blessed Assurance. Pea ko e faʻu eni ʻe he fefine ko Fanny Crosby. Ko e puipuituʻa ʻo e himi ni, ko e fefine naʻe kui. ʻAlu pē ʻo feʻiloaki pea mo hono husepāniti naʻe kui pea mo ia. Ka naʻe fakapapau e fefine, neongo ʻene kui, ko e ʻofa ko ē ʻoku maʻu ʻi hono loto, ʻoku tatau pē mo e ʻofa ko ē ʻa e taha ʻoku ʻā. Ko ʻena kiʻi tama ʻe taha pē, pea toe toʻo ki au keisi. Faʻu ai he fefine ni e himi ni, pea neongo ʻoku ʻikai ha tau aʻu ai ʻa e siasi. Ka ʻoku ou fie ʻomai pē liliu ko ē ʻa Molitoni, ke tau fanongo ke fakaʻosi ʻaki ʻa e talaloto ʻo e pongipongi ni. Fakakaveinga ʻe Tā Molitoni e himi ni, ko e fakamoʻoni ʻi loto. ʻOi ke u tala hoku monū. Kuo te maʻu ʻa e fanauʻi foʻou. Hoko ʻa e maama ki he poʻuli, hiki ʻa e mate ki he moʻui. Hoku monū ē ʻeku koa, ʻete ongoʻi taimi kotoa. Fakamoʻoni, fakapapau, fale ʻa e ʻEiki ʻiate au. This is my story. This is my song. Praising my Savior all the day long. ʻOi fanongo, kau faifekau. Ko hoku talanoa ē. Ko ʻeku hiva ia. Pea te u hiva fakafetaʻi ʻaki ʻa e fakamoʻui ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻeku moʻui ʻo lau ʻitāniti. Ko e ngataʻanga ia e vahevahe. ʻE faifekau e pongipongi, ʻe fai tāpuekina e folofola. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, Sam, ʻa e vahevahe ʻo e ʻaho ko ia. Ko e ʻaho hoko, ko Samisoni ia. Mālō. Sai, mālō muʻa ʻetau maʻu e houa ni, pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻetau polokalama mo e ako lēsoni. Fakamālō he hono ʻomi e konga ʻetau lēsoni kimuʻa. ʻOku ne ʻomi e fakakaukau ko eni he ʻaho hono Tūsite, ko e kaveinga ʻoku pehē, talanoa e talanoa ʻo Sīsū. Talanoa e talanoa ʻo Sīsū. Naʻe ʻikai ke u ʻilo au ko au ʻoku fai ʻaho ko eni, fai mai vahe, pea u toki haʻu. Kapau naʻe ʻi ai ha vahe naʻa ku fakaʻamu ke u hao ai, ko e kaveinga ko eni ʻaho ko eni. He ʻoku fakahangatonu mai pē kiate au ʻa e ʻaho ko eni. Ko e tala e talanoa ʻo Sīsū. Pea ʻoku ʻomi e talanoa ko eni ʻoku lēkooti he Kosipeli ko ia ʻa Mātiu, vahe ko ia hono 8. Ko e talanoa tatau pē ʻoku lēkooti ʻe Maʻake, pea mo Luke, ko e tangata naʻe ʻulusino ai e tēvolo ʻe tongataha ʻia Maʻake pea mo Luke. Lēkooti ʻe Mātiu, ko e ongo tangata ʻe toko ua. ʻOku ʻikai ke mahuʻinga ia pe ko e toko fiha. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻetau lēsoni ʻatautolu ki ai, ko e tangata ko eni, pe ko e ongo tangata ko eni, naʻe ʻulusino ai e tēvolo. Pea naʻe ʻi ai pea mo e faʻahinga ʻulungaanga ia, naʻe ilifiaʻi pe naʻe ʻiloʻi ʻaki ia ʻe he kakai kinaua. Ko e tokotaha ko eni, ʻoku pehē Mātiu vahe 8 veesi 34. Pea vakai naʻe haʻu ki tuʻa ʻa e kolo kotoa pē ke nau fakafetaulaki kia Sīsū, pea kuo nau mamata ki ai naʻa nau kole kiate ia ke ne ʻalu mei honau fonua. Ko e meʻa eni ko ē naʻe hoko he fakafeʻiloaki ʻa e tangata ko ē naʻe ʻulusino ai e tēvolo, ongo tangata pea mo Sīsū. ʻOku lēkooti ko ia ʻa Maʻake ia, naʻe fakafetaulaki mai ʻa e tangata ko eni naʻa ne nofo pē he faʻitoka, laumālie ʻuli naʻe ʻi ai, nofo pē he faʻitoka. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ko ha kakai ʻe faʻa ofi ki ai, naʻe fakailifia. Kapau te tau fakakaukau atu ki he faʻahinga tuʻunga ko eni naʻe ʻi ai ʻa e tangata ko eni. Ko e ʻilo eni ʻi he sōsaieti. Ko e feituʻu eni naʻe ʻiloʻi ai. Heʻikai faifai ange, pea te tau hanga ʻe kitautolu ʻo fakangāueʻi ha niʻihi pehē ni. Ngāue he sōsaieti, pea haʻu mai ki he lotu, lotu faka-Kalisitiane, heʻikai ke tau hanga ʻe tautolu ʻo fili kinaua. Pe ko e kakai pehē, ke nau fai ha fakamoʻoni pe te nau ngāue. ʻOku lave foki he naʻe pea haʻu ko ē ke heka ʻa Sīsū ki he vaka naʻe ʻalu atu ʻo kole ki ai ke na nofo. Talaange ʻe Sīsū, ʻikai, ʻalu ʻo fakamoʻoni ho fāmili, mo e ngaahi kaungāʻapi. ʻA ia naʻa ku lave foki ki ai, heʻikai ke tau fihanga ʻe tautolu ʻo fakangāueʻi e kalasi ko ē. ʻOku ou manatuʻi naʻe, ʻe mo pule ngāue, he kei ngāue ʻi Tonga. Tokotaha eni ko Sateki Tupou, tokotaha Sateki Tupou. Pea naʻe ʻi ai hano foha, hano foha tokotaha pē, pea naʻe minisitā paʻanga. Pea ko e talanoa eni he tokotaha ni ʻi ha ʻaho ʻe taha eni ʻalu ange he ngāue pea ne talanoa. Talaange hono foha, ʻoku vale pē ʻo ʻoatu ʻi fale paʻanga. ʻOku ne sio ki he security ko eni ko ē ʻi ai. ʻOku ne ʻiloʻi ʻe ia ia ko honau ʻapi ko eni, ko honau ʻapi. ʻOku ne ipa ia mo e ʻapi ko eni, ko e tokotaha ko eni. Pea ʻoku ne ʻiloʻi lelei, ko e tokotaha ko eni, tau ʻosi ʻilo pē tautolu he tokolahi. Hingoa e tokotaha ko eni, tokotaha ko eni, hono hingoa ko Koniseti. Pea mo hono ʻātakai, ʻoku ne haʻu ʻo ui e pule ko eni fale paʻanga mai talaange, ko hai naʻa ne ʻomai e tokotaha ko eni ke haʻu security heni? ʻOku ʻikai ke mou ʻilo moutolu e tokotaha ko eni. ʻA ia ko e fakakaukau tatau eni. Heʻikai ke tau fengāueʻaki, kae ngāueʻaki ia ʻe Sīsū ʻi he foʻi momeniti pē ko ia naʻe hoko ai ko eni ʻa e fakamoʻui ki he tokotaha ko eni. Sai, naʻe ʻomi he talateu he faifekau kimuʻa. Naʻe ʻi ai hono ʻaneafi, ko hono ʻaneafi ē naʻe nofo pē ko e tēvolo. Nofo he faʻitoka. ʻIkai ke feohi ki ha kakai. Sai, ko hono lolotonga naʻa ne fetaulaki pea mo Sīsū. Fakafetaulaki mai kia Sīsū. Lolotonga ia. Pea fakamoʻui ia ʻe Sīsū. ʻA ia leva ko hono kahaʻu naʻa ne ʻalu, fekau ʻe Sīsū, ʻalu ā ʻo fakamoʻoni ki ho fale ho kāinga. Sai, ʻoku talanoa Maʻake he vahe 7 mo e vahe 8. Naʻe toe liliu tuʻo ua mai ʻa Sīsū. Ko e ʻuluaki ngāue fakamisinale eni ia ʻi he vāhenga ko eni Tekapolisi. Kolo ʻe 10. Ko e tangata tēvolo. ʻA ia ko ē naʻe liliu pē ko ē he momeniti pē ko ia. Naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane teolosia ʻaʻana ia pe fanongo ha malanga ʻa Sīsū. Ko e meʻa pē naʻa ne ʻiloʻi, naʻe fakahangatonu kiate ia. Fakamoʻui ia, fakasino, fakaʻatamai, fakasōsiale, mahulu atu e fakalaumālie. Ko e talanoa naʻa ne tala, ʻa e ngāue pē naʻe fai ʻe Sīsū maʻana. Toe foki mai ʻa Sīsū he vahe 7 mo e vahe 8, pea ne hanga fafanga e fuʻu kakai tangata ʻe toko 4000, ʻikai ke lau pē e fānau pea mo e kakai fefine. Ko e ola ia ʻe hā, ʻa e fakamoʻoni naʻe fai ʻe he tokotaha ko eni. Ko ʻene tala pē ʻe ia ʻa e aʻusia ʻo e fakamoʻui. Ko e malanga foki ʻe lava ha taha ia ʻo fakafekikiʻi haʻate fakamoʻoni fakateolosia. He ko e meʻa ko ē ke te lava fakafekikiʻi ʻe he kakai ko eni, he naʻa nau fakamoʻoni tonu ko e tokotaha ko eni ko e tēvolo, pea naʻe ʻulusino e tēvolo, pea ko e meʻa feituʻu mei, pea naʻe fakatuʻutāmaki he kakai. Ko eni, ko ai e meʻa fakaofo kuo hoko kiate ia. ʻOku ne ʻomi e fakakaukau tatau pē kiate au he taimi ko ē naʻa ku fakakaukau ai ki hono ui ko eni ʻa Saula, Paula, ʻi he hala ko eni ki Tāmasikusi, ʻi he vahe 19, ko e fakakaukau ʻa e fakamoʻoni ko e tala pē ʻa e meʻa kuo fai ʻe Sīsū, talanoa fai ʻe Sīsū, ʻa ia naʻe fai ʻe he kui ko eni. Meʻa tatau pē naʻe fai ʻe Paula, ʻe Saula, he hala ko eni ki Tāmasikusi, pea taimi ko ē naʻe fekau ai ʻa ʻAnanaia ko ē ke ʻalu ko ē ki ai, pea talaange ʻe ʻAnanaia he vahe 9, veesi 13. ʻEiki, kuo u fanongo ki he tokolahi ki he kovi lahi kuo fai ʻe he tangata ni ki ho kakai māʻoniʻoni ʻi Selusalema. Ka naʻe pehē ʻe he ʻEiki kiate ia, ʻalu koe, he ko e meʻangāue ia kuo fili maʻaku, ke fakahā hoku ʻofa ki he Senitaile, mo e ngaahi tuʻi, pea mo e fānau ʻa ʻIsileli. Fakatokangaʻi ange e kakai ko ē naʻe meʻangāueʻaki ʻe he ʻOtua ai ʻa Saula. Pea hili pē ko eni hono fakamoʻui ʻa Saula, mei he veesi 20 vahe 9 pē. Pea kamata leva ʻe ia ke malangaʻaki ʻa Sīsū ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua ʻi he ngaahi falelotu. ʻUluaki fakamoʻoni pē he taimi pē ko ia ki he kakai Siu, naʻe ʻikai ke nau tali e fakakaukau ko ē, nau kei tali pē ko e Mīsaia ko e fakapolitikale ʻe fakatauʻatāinaʻi kinautolu pea mei Loma. ʻA e tokotaha tatau pē pea mo honau faʻahinga. Pea ʻoku mālie e veesi 21 ia. Ka naʻe ofo ʻa kinautolu kotoa pē naʻe fanongo mo nau pehē, ʻikai ko eni naʻa ne fakapoongi ʻa kinautolu naʻe ui ki he hingoa ni ʻi Selusalema? Pea naʻe haʻu foki ki heni ke haʻisia ʻa kinautolu. Tokotaha tatau pē ko haʻane afi, naʻe ʻiloʻi. Lolotonga ko e feʻiloaki pea mo Sīsū. Pea fai e fakamoʻui ʻe Sīsū, pea ko e talanoa pē naʻe tala, ko Sīsū ko e Mīsaia. ʻA Paula ia. ʻA ia leva ko e tokotaha kotoa pē, ʻoku ʻi ai pē hotau talanoa, pe hotau hala ki Tāmasikusi. Pe ko e kui kitautolu, pe ko e tēvolo, pe naʻe ʻulusino e tēvolo ʻi he kuohili. Faingataʻa foki ke tau hanga vahevahe. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ko eni ʻoku ne fakahangatonu mai pē ia kiate au. ʻI ai pē hoku talanoa ki Tāmasikusi. ʻOku ʻi ai hoku ʻaneafi. Naʻe ʻilo au ai, mo e feituʻu naʻa ku ʻi ai, mo e kakai naʻa mau feohi. Pea mo e ʻaho naʻa ku feʻiloaki ai pea mo Sīsū. ʻA ia naʻa ku talanoa ko ē ki ai, naʻe haʻu ʻo fakafetaulaki ʻa Sīsū. Taimi ʻe niʻihi, ko kita ʻoku te haʻu ʻo fakafetaulaki pea mo Sīsū. Pea taimi ʻe niʻihi, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo ui pē kita ko ia, naʻe haʻu ʻo fakafeʻiloaki mai kiate kita. Pea ne ui kita lolotonga hoto hala ki Tāmasikusi. Naʻe ʻi ai pē hoku hala ki Tāmasikusi. Naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai e fakafeʻiloaki kiate au. Pea u fifili he fakakaukau tatau ko eni. Meʻa ni, ʻoku ke fie meʻangāue ʻaki au. Ko hoku taʻu, pea mo hoku ʻaneafi. Mo e meʻa naʻa ku fai, pea mo e faʻahinga fakafeangai, mo e fakafōtunga e moʻui. Ka e meʻa ni ʻoku ke fie meʻangāue ʻaki au. ʻA ia ko e ola ko ia ʻo e ngāue ʻa Sīsū naʻe fai ki he tangata naʻe ʻulusino e tēvolo, naʻe fai kia Saula ʻi he hala ki Tāmasikusi. Naʻa ne fai pē ngāue tatau kiate au ʻi he ʻaho naʻa ma feʻiloaki ai. Pea ko e meʻa fakaofo ia, ʻa e ngāue ko eni naʻa ku lele atu au ki Fisi ʻi he kiʻi fatongia. Ko e fakafofongaʻi e workshop ke ua e kau ngāue fakaʻata he Pasifiki. Pea ko e lolotonga ʻeku ʻi ai, pea ko eni naʻa ma fefaʻuhi ai. Ko eni naʻa ma feʻiloaki ai. Ko e turning point eni kiate au, talu pē mei he ʻaho naʻe mole ai ʻeku faʻē. Ko hoku hala ia ki Tāmasikusi. Kuo ne hanga meʻangāue ʻaki, ʻa e turning point e faingataʻa ko eni, ko eni hoku hala ki Tāmasikusi. Pea ne liliu ai pē pea mei hoku ʻaneafi, mo e ʻaho naʻa ma feʻiloaki ai pea mo Sīsū, pea ne fai hoku fakamoʻui. Ko e meʻa ko ē ʻoku fakaofo, he ko e talanoa ko ē ʻoku tatala, it's done. Ko hoʻo fakamoʻui mo hoku fakamoʻui, ko e meʻa kuo fai ʻe Kalaisi. Ko koe pē pe te ke tali ia, pe te u tali ia. Pea ʻi he foʻi ola ko ia, te tau tala leva e talanoa ʻo Kalaisi, kuo ne fai maʻu. Pea kapau te u vahevahe, ʻe ʻaho mahalo, pea mo e taimi. ʻA e lelei kuo fai ʻe he ʻOtua. Pea mei he ʻaho naʻa ne fakamoʻui ai kita. Aʻusia e fakamoʻui ko eni, mo e kelesi ʻa e ʻOtua. Ko e lolotonga ni ia pea mo e kahaʻu ʻo e moʻui, kuo ne hanga ʻo fie meʻangāue ʻaki. Ha Saula pehē pē. ʻOku ou tui ko e fakatokolahi ia. Mahalo pē pehē ni, te u ʻoange ʻeku foʻi lea been there, done that. Ka ko e ʻaho ko ē naʻa te feʻiloaki ai pea mo Kalaisi, kuo ne fai hoto fakamoʻui, ko e ola eni. Ko e ola eni, ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻOtua kuo ne fai maʻaku. Ko ia ʻoku ou ʻi heni he ʻaho ni. Pea mo e process ko ia, kae ʻoua leva pē, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻaho ke ne foki mai. ʻOku ou tui ko e konga pē ia ʻoku ou fie lave ki ai, ʻa e mahuʻinga. Immediate, hili pē fakamoʻui ʻa Sīsū, ko hoʻo talanoa ia ke tala, ʻa e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke tau ʻalu ʻo ako, ke tau hoko ko ha faifekau. Naʻe fakamoʻoni pē tokoua ko eni ʻi he taimi pē ko ia. Ko e hā nai meʻa kuo fai ʻe Sīsū maʻau? Kuo ke feʻiloaki nai pea mo Sīsū? Kuo ke haʻu nai ʻo fakafetaulaki pea mo ia? Ko e hā nai hoʻo hala ki Tāmasikusi? Ko ia pē ke ke tala. ʻA e lelei kuo fai ʻe Sīsū maʻau. ʻOku ou fakafetaʻi pē he houa ni. Ko hoku hala ki Tāmasikusi, naʻe hanga ai ʻe Kalaisi ʻo fai hoku fakamoʻui. ʻO aʻu ai ki he lolotonga ni. Mahalo ko e kiʻi konga pē ʻoku ou fie ʻomi he ʻaho ko eni Tūsite, ko e tala e talanoa pē ʻo Sīsū. ʻOku ʻikai ko hoku talanoa, ka ko e talanoa e meʻa kuo fai ʻe Sīsū. Tatau mo e tokotaha ko eni naʻe ʻulusino e tēvolo, tatau pē pea mo Saula, Paula, ko e tala pē talanoa ʻo Sīsū. ʻIkai ke toe fiemaʻu ke tala ha meʻa kehe. He ko koe naʻa ke aʻusia, ko au kuo u aʻusia ʻa e mana mo e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Tala pē meʻa ko ia. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻaho Pulelulu pea mo e Toketā Peni Tupou, mālō. Fakatulou atu. Pea ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu pē ʻi he ngaahi fakatapu naʻe ngāueʻaki ʻe he faifekau kimuʻa. Ka tā momoku ke u hoko atu e leleʻi e petoni ʻo e ako lēsoni ʻo e ʻo e uike ni. Pea ʻoku aʻu mai ki he uike ni ko e ʻulu e lēsoni ʻoku ʻomai kiate au ko e vahevahe ʻi he ʻiloʻilo pau. ʻI he ngaahi uike mai ki muʻa, ʻi he ngaahi ʻaho mai ki muʻa ko e vahevahe ʻo e talanoa ʻo Sīsū, ʻoku aʻu mai kiate au ko e vahevahe ʻi he ʻiloʻilo pau. Ko hono fakapālangi e ʻulu e lēsoni ʻoku, ʻo e ʻulu e ʻaho ko eni ʻoku pehē ko e Testifying with Assurance. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi lea felālāveʻi pea mo e foʻi fakakaukau ko eni ko e assurance. Ke toe mahuʻingamālie ange ʻa e fakamoʻoni ʻi he ʻiloʻilo pau, ke tau hanga muʻa ʻo vakili ʻa e foʻi lea ko eni ko e assurance. Pea naʻe ngāue mai ʻaki ʻe he taʻokete, Sam Leameivaka, ʻa e hiva ko e Blessed Assurance, naʻe Sam ke kaihaʻasi ko e hiva. But anyways, ko e assurance ʻoku ʻi ai e fakakaukau ko e confidence, ʻoku ʻi ai e fakakaukau ko e knowing full well, ʻoku ʻi ai e fakakaukau ko e without a shadow of doubt. Naʻa fanauʻi mai e ngaahi fakakaukau ko e reliability, ko e truthfulness, ko e without error, ko e unbiased. Ko e kātoa kātoa e ngaahi lea ko eni, ʻoku nau hanga ʻe nautolu ʻo faʻu ʻa e platform ke tuʻu ai ʻa e fakakaukau ʻo e assurance. ʻIlo hono lelei, he ʻoku koloaʻia pē mo ʻetau lea fakatonga ia ʻatautolu. Ke tulituli hake ki he lea ʻa e kau pālangi. Pea ko e lelei foki ko ʻetau uike lea fakatonga eni. Ko ʻetau foʻi lea ko e ʻilo pau, ko e pau ʻaupito, ko e pauʻia, ko e pau he pau, ko e fakapapauʻi, ko e tuai kae pau, pau moʻoni, pau atu. Mo e ngaahi tafaʻaki kehekehe mo hono fakalanulanu ʻo e foʻi fakakaukau ko eni, ko e pau. ʻI he tafaʻaki ko eni ko e fakatotolo fakaʻekatēmika, ko e meʻa, ko e fakakaukau ko eni ʻo e pau, ko e fakakaukau mahuʻinga ʻaupito ʻaupito. Pea ʻoku nofo e pau ia ʻi he laine. ʻOku tataha pē mei he taʻepau ki he pau ʻaupito. Pea ʻoku ʻi ai leva e meʻa lalahi ʻe ua, ʻoku tipeni ai pe ko fē ia he pau, he laine pau ʻoku te nofo ai. ʻUluaki, ko e tama fakatotolo. Pea mo ʻene meʻangāue fakatotolo. Ko e ua, ko e meʻa ko ē ʻoku fakatotoloʻi. ʻOku pau ke pau ʻa e tama fakatotolo mo ʻene meʻangāue fakatotolo, pea pau mo e meʻa ʻoku ne hanga ʻo fakatotoloʻi. Ka maʻu lou, ka pau e tafaʻaki ko ē, pau e tafaʻaki ko ē, ʻoku tau ʻi he laine tafaʻaki ko ē ʻo e pau, ko e pau ʻaupito ia, ko e pau he pau ia. Ka veiveiua ha taha e ongo meʻa ko eni, ʻoku tuʻu laveangofua leva ʻa e meʻa ko ē ko e pau. Fakatātā fakatuʻa pē. Ka pehē mai hoku taʻokete ko eni ko Paula Hemaloto, ko au eni te u ʻalu ki tahi. ʻOku ua meʻa ke u sio ki ai. Ko Paula Hemaloto mo ʻene lea, pea mo tahi. ʻOku pau ʻa tahi ia, ʻoku pau ʻaupito ʻa tahi ia. He kuo ʻosi sio au ki tahi. Ko e tafaʻaki eni ʻe taha. ʻOku pau ʻa Paula Hemaloto pe ʻikai. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ke pau ʻa tahi, pau mo Paula, kae toki maʻu ai ʻa e meʻa ʻoku ui ko e pau ʻaupito. Naʻe ʻosi ngāue mai pē he faifekau ia ʻanenai, ʻa e fakakaukau ko eni. Ko e tui ʻApelikani, pea mo e ʻofa ʻa Sīsū. ʻOku fiemaʻu ke pau lōua e ongo ua ko eni. Ke pau e tui ʻApelikani, pea pau pea mo e ʻofa ʻa Sīsū. Ka tau toki aʻusia ʻa e meʻa ko ē ʻoku ui ko e pau ʻaupito. ʻI he taimi ʻoku ʻomai ko ē ki heʻetau lēsoni, ʻoku kei konga ua pē. Ko e ʻuluaki, ko e tama fakamoʻoni. Ko hono ua, ko e meʻa ʻoku fai ki ai e fakamoʻoni. ʻOku fiemaʻu ke pau e meʻa ʻoku fai ki ai e fakamoʻoni. Pea ʻoku fiemaʻu ke pau, pea mo e tama ko ē ʻoku fakamoʻoni. Ka pau lōua e ongo meʻa ko eni. Ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai e lēsoni, ko e testifying with assurance. Ka taʻepau ha konga e ongo tafaʻaki ʻe ua ko eni, ʻoku muna pē ʻetau testimony. Sai, ʻoku ʻosi ʻomai pē he lēsoni, he veesi tefito e lēsoni, pea mo e ngaahi veesi pē he lēsoni ke tau sio ai ki he konga ʻe ua ko eni ʻo e pau. Lēsoni he veesi tefito ʻoku pehē, ʻuluaki Sione vahe 5 veesi 13 pehē, ʻOku ou tohi ʻa e ngaahi meʻa ni kiate kimoutolu ʻoku tui ki he huafa ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ke mou ʻilo ʻoku ʻamoutolu ʻa e moʻui taʻengata, pea ke mou tui ki he huafa ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko kimoutolu he tuliki ʻe taha, ko tautolu. Ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua mo e moʻui taʻengata he tuliki ʻe taha. ʻOku pau e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻoku pau e moʻui taʻengata, ʻio ʻoku pau ia. Ko e toe eni tautolu he tuliki ʻe taha. ʻOku tau tui mo tautolu. ʻE maumau taimi kapau ʻoku pau e ʻAlo ʻo e ʻOtua, pea pau mo e moʻui taʻengata, ka tau taʻepau tautolu. ʻOku fiemaʻu ke pau lōua e ongo tafaʻaki, ka tau fai e testifying with assurance. Pea ʻoku ʻomai mo e talanoa ko ē ʻa Sione vahe 5, ʻomai pea mo e talanoa ko ē ʻa Hepelū vahe 10, veesi 19 ki he 22. Ka ko e te u hū hangatonu pē ki he tohi ko ē ʻa 1 Kolinitō, vahe 15 veesi ʻuluaki mo e veesi 2. Ke ʻoatu ʻaki e fakakaukau, pea tau toki hoko atu. 2 Kolinitō vahe 15 veesi 1 mo e veesi 2 ʻoku pehē: Pea ko eni ʻe kāinga, ʻoku ou fakahā kiate kimoutolu ʻa e ongoongolelei, ʻa ia naʻa ku malangaʻaki kiate kimoutolu, pea mo e fungani taulaʻeiki ʻi he fale ʻo e ʻOtua. Sorry, sorry. Pea ko eni ʻe kāinga, ʻoku ou fakahā kiate kimoutolu ʻa e ongoongolelei, ʻa ia naʻa ku malangaʻaki kiate kimoutolu, ʻa ia foki kuo mou maʻu pea ʻoku mou tuʻu ai, ʻa ia kuo fakamoʻui ʻa kimoutolu, ʻo kapau ʻoku mou manatuʻi ʻa ia ne u malangaʻaki kiate kimoutolu, ʻo kapau naʻe ʻikai ke mou tui noa pē. ʻOku ʻi hē ʻa e ongoongolelei ʻoku tau ʻi hē tautolu? ʻOku tau pau ʻetau manatu, ʻoku pau ʻetau tui, pea taʻepau ʻetau manatu, pea taʻepau mo ʻetau tui, tau tui noaʻia pē. ʻOku pau ʻa e ongoongolelei ʻi he tuliki taha. Kuo pau ke pau lōua e ongo tuliki ni, ka te maʻu ʻa e assurance ke tau fakamoʻoni ʻi he ʻiloʻilo pau. Foki mai leva ki he poini ʻo e ʻaho ni. Ko e tafaʻaki ʻe taha ʻoku ʻi ai ʻa e moʻui taʻengata. Ko e tafaʻaki ʻe taha ʻoku ʻi ai au ʻoku ou ʻalu ʻo fakamoʻoni fekauʻaki mo e moʻui taʻengata. ʻOku pau e moʻui taʻengata, ʻoku ou pau au ʻoku ou fai fakamoʻoni. Ka pau lōua e ongo meʻa ko eni ʻoku pau ʻaupito leva. ʻI he ngaahi uike pē ko ē kuo hili, kau lau atu pē. Naʻa ku fai ʻeku fakatalanoa ki hotau tokoua ko eni ko Toketā Limoni Manuʻouiha. Pea ko ʻeku fehuʻi ena ʻoku fai ange ki he toketā, naʻa ku pehē ange ki ai, all you pastors, ko ʻeku lau atu pē eni pea mei he Messenger. All you pastors better be correct about heaven beyond the grave and meeting loved ones when they are dead. You better be correct. Pea ko e tali mai ena ʻa e faifekau kiate au, toketā, ko ʻene foʻi tali ena ʻi he laine taha pē naʻa ne pehē mai, no question about that one. ʻOku pau e tafaʻaki ʻe taha. ʻOku pau ʻa hēvani mo e moʻui taʻengata. Toe eni au he tuliki ʻe taha. ʻOku ou pau, meʻapango pē ko e tali ʻoku ʻikai ke short and sweet, ʻoku short and bitter. Ko e tali ʻikai, ʻoku ʻikai ke u pau. Ka ko eni. Ko e taimi eni ʻoku ʻalu mavahe ai ʻa e fakatotolo fakaʻekatēmika mei he fakatotolo ʻa Sīsū. He ko e pau ia fakaʻekatēmika ʻoku nofo ia ʻia au. Ko e pau ia ʻa Sīsū ʻoku nofo pē ʻia Sīsū. ʻOku ʻikai ko e pau ia ʻaʻaku he taimi ʻoku ʻomai ai kia Sīsū. Pea ʻoku ʻomai pē mo e ngaahi veesi, ʻAisea vahe 45 veesi 22 ʻoku pehē, sio mai kiate au, pea mou moʻui ai. Loma vahe 5 veesi 1 ʻoku pehē, ko ia, ʻi he fakatonuhiaʻi kitautolu ʻe he tui, ʻoku tau melino ai mo e ʻOtua ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Loma vahe 8 veesi 1 ʻoku pehē, pea ko ia ʻoku ʻikai ha fakamalaʻia kiate kinautolu ʻoku ʻia Sīsū Kalaisi, ʻia Kalaisi Sīsū. 1 Sione vahe 5 veesi 12 ʻoku pehē, ko ia ʻoku ne maʻu ʻa e ʻAlo, ʻoku ne maʻu mo e moʻui. ʻOku pau ʻa e ongoongolelei ʻo Kalaisi. ʻOku ou taʻepau au. Ka ʻoku, it's not about me. It's about Christ that is in me. Ko ʻeku pau ʻaku ia he pau ʻa Kalaisi. ʻOku ʻikai ko ʻeku pau. ʻA e pole kiate kimoutolu kau fanongo, pea ʻoku ou poleʻi pē mo au au. Fakafehuʻia hoʻo tuʻunga fakaepau. Ko e ʻuhinga ke pau ai hoʻo testimony ʻoku ke ʻalu pea mo ia. Hiva ʻoku haʻu pea mo mau feituʻu pē mei Haʻapai, ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi laine ʻoku ou mālieʻia ai. Kau pehē kiʻi foʻi laine. Simulata fai ho loto, kae tuku au, au naʻe mahino. ʻOku tau taʻepau tautolu. Tau afe kia Kalaisi. Ko Kalaisi ʻoku mahino. Ko Kalaisi ʻoku pau. ʻOku pau ʻaupito, ʻoku pau he pau, ʻoku tuai kae pau, ʻoku pau moʻoni, pau atu pea ʻoku fakapapauʻi ʻa Kalaisi. Ko e himi ko ē naʻe ʻikai ke fakaʻosi ʻaki, ʻa e himi ko ē naʻe lau mai ʻe Semi. Because it was about blessed assurance. Ka ʻoku ou toʻo hake vave pē ʻa e himi ʻo e lea ʻo e veesi 3, veesi 2, ʻo e fika 81 ʻo ʻetau himi ke fakaʻosi atu ʻaki. ʻA e fiemaʻu ke tau pau ʻia Kalaisi, ke fai ʻaki ʻetau testimony. Pea ʻoku pehē hono fakalea e lea himi. Kāinga tokolahi ē, mo e koloa, ka ʻikai te u maʻu koe, ʻikai ha ʻava. Ko koe pē, ko koe pē, ʻoku ke ʻofaʻi au. Ko koe pē, ko koe pē, ne ʻofaʻi au. Kuo u ʻosi loto lahi au ke u ʻalu ʻo fakamoʻoni ʻi he ʻiloʻilo pau ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki ki heʻeku moʻui. Ko ia pē, mālō. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, Toketā, tau aʻu mai ki he ʻaho fakaʻosi mo hono fakamāʻopoʻopo ʻetau lēsoni, ʻi he fakahoko atu ʻe Faifekau. Mālō ʻaupito Singa. Mālō Faifekau. Kole pē muʻa ke u fakatulou atu hē, kau atu pē ʻi hono talanoaʻi ʻa e kaveinga mātuʻaki mahuʻinga pea mo fisifisimuʻa kuo tuku mai ke fai hono tālangaʻi fakafolofola. Pea ʻoku te ongoʻi pē ʻa ʻete maluʻia ki he talanoa fungani ko ia, ko hai kita ke te lave atu ai. ʻAi tuku pē ke fai atu e hūfanga ʻi he ʻakau fakalava pea mo e taʻataʻa ʻoku kei lele pā, kae aʻu atu pē muʻa ha kiʻi fakamaama ʻo fekauʻaki pea mo e kaveinga ni. ʻOku pehē ni ʻeku sio ki he kaveinga ʻo e ʻaho Tuʻapulelulu. Ko e kaveinga fakalūkufua, ko e vahevahe ʻa e talanoa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e kaveinga ko ē ki he ʻaho ni, ko e vahevahe ko ia ʻe kei ʻuhinga tatau pē ko e fakamoʻoni, ko e talaloto. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ʻoku taau, ʻoku feʻunga mo mahuʻinga ke fakakau atu ʻi heʻetau talaloto, ʻi heʻetau fakamoʻoni, ʻi heʻetau vahevahe, pea ʻoku totonu ke fakakau atu fekauʻaki mo e meʻa mahuʻinga ko eni. Kuo tau ongona kitautolu ʻa e talanoa ʻo e moʻui ʻaneafi, ʻa e talanoa ʻo e moʻui foʻou. Ka ʻi he ʻaho Tuʻapulelulu, ʻoku ou tui ko ʻene kakato ia ʻo e ngaahi konga lalahi ʻe tolu ki he meʻa ʻoku ui ko e vahevahe, fakamoʻoni pe ko e talaloto. Pea ʻe fakamaama ʻaki ʻa e tohi ko ia ʻa Kalētia vahe 2, veesi 20. Talamai he konga ʻuluaki, kuo tutuki au ki he kolosi mo Kalaisi, pea ko ʻeku moʻui ʻoku fai, ʻoku ʻikai kei ko au, ka ko e moʻui ʻoku fai ʻe Kalaisi ʻiate au. ʻA ia ko e moʻui ko ē ko e ko au, ko hoku moʻui motuʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Pea mei he moʻui ko e ko au, pe ko e moʻui ko e kita, pe ko e moʻui motuʻa, kuo liliu leva ia ko e moʻui ʻia Kalaisi. Sai, ko e meʻa ko ē ʻoku toe ke fakakakato ʻaki, naʻe anga fēfē foʻi liliu ko ia? ʻA e liliu mei he moʻui motuʻa. Tau anga maheni ʻaki pē kitautolu ko ʻetau sio mo feʻiloaki mo ha taha. ʻOku hehema ngofua pē ʻetau tokanga ʻa kitautolu, ē, ko e tama loi ena. Ē, ko e tama ena naʻa ne kaihaʻa ʻeku koloa. ʻOku lele muʻa pē ʻetau fakakaukau ʻa kitautolu ki he tangata motuʻa. Neongo kuo foʻou ʻa e moʻui ia ko ia, ka ʻoku tau hehema ngofua pē ke kei nofo ʻetau fakakaukau ki he tangata motuʻa. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku talamai ʻe Paula he veesi ko eni, ʻoku mahuʻinga ke tau fakakau atu. Pea ʻoku taau ia mo feʻunga ke fakalotoa ʻaki e kau fanongo. Ko e ʻuhinga ko ē kuo foʻou ai ʻeku moʻui. Ko e ʻuhinga ko ē ʻoku ʻikai ke toe ʻasi atu ai hoku natula motuʻa. He kuo tutuki ia ki he kolosi ʻo Kalevale. ʻA ia ko e meʻa ia ʻoku taau mo feʻunga ke fakakau atu ʻi heʻetau talaloto, ʻi heʻetau fakamoʻoni, ʻi heʻetau vahevahe, ʻa e mālohi ʻo e kolosi ʻo Kalevale. Sai, mou meaʻi kotoa pē ko ha taha ʻoku pekia, ʻoku fiemaʻu ke tanu ia. Pea ʻoku teʻeki ai ke tau sio kitautolu ki ha taha kuo mate, pea te lele atu ha faʻitoka, ʻoku tanu fakakonga mai pē. Ko e mate ʻoku tanu kakato. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe Paula e fakatātā, ʻoku tau pekia mo Kalaisi, pea tanu fakataha ʻi he vai ʻo e papitaiso. Pea tau toe tuʻu leva ki he moʻui foʻou ko eni ʻia Kalaisi, kuo fakamatala ki ai ʻa e veesi. ʻA ia ko e ʻelemēniti eni ke kakato ai ʻetau talaloto, ʻetau fakamoʻoni, pea mo ʻetau vahevahe ʻa e talanoa ʻo Kalaisi, ko eni ko hoku moʻui motuʻa ē, ko e moʻui foʻou ē, pea ko e ʻuhinga ko ē kuo mole atu ai e peesi motuʻa, pea ko e peesi foʻou ko eni, koeʻuhi ko e meʻa kuo fai ʻe he kolosi ʻo Kalevale maʻaku. Sai, ko e fehuʻi leva he pongipongi ni. Ko e hā leva ha lelei, neongo ʻoku fai e foʻi liliu ʻi he mālohi ʻo e kolosi ʻo Kalevale, ka ko e hā leva ha lelei te tau maʻu? Ha taha kuo tutuki fakataha mo Kalaisi, ha taha kuo mate fakataha mo Kalaisi. Te u hanga pē ʻo fokotuʻu atu ʻa e ngaahi ʻuhinga ko eni. ʻI he tohi ko ē ʻa Sione vahe 1 veesi 12, talamai ʻe he veesi ko eni, ka ka ʻilonga kinautolu naʻe maʻu ia, naʻa ne fakamafaiʻi kinautolu ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Houʻeiki fanongo, ko ʻetau ngaahi hohoko lahi, hohoko ʻa fāmili, ko e fai atu pē, fai atu pē, fai atu pē, kuo tau iku kitautolu ʻo tau fale taha mo e nōpele, hūfanga he fakatapu, kuo tau aʻu ki fale lahi. ʻEtau fiemaʻu ke tau kau atu, ke tau kau ʻi he lau, pea tau lau ʻi he kau, ko e mēmipa kitautolu ʻo e fale ʻo ha nōpele, pea tapu pea mo fale lahi, kuo tau laukau ke tau kau atu he hohoko, ko e mēmipa kitautolu ʻa e fale ʻo fale lahi. Talamai he veesi ko eni, ko e tahaʻi fungani lelei ia ki ha tokotaha kuo tutuki fakataha mo Kalaisi ki he kolosi, ʻo fai ai e liliu moʻui mei he moʻui motuʻa ki he moʻui foʻou. Talamai, te ke hoko ai ko e taha ʻo e fānau ʻa e ʻOtua. Pea ʻikai ngata ai, talamai he Kosipeli ai pē ʻa Sione vahe 10, veesi 10. Tala ʻe hai ʻoku haʻu ʻa e kaihaʻa ki ha meʻa, ka ke kaihaʻa pē mo tāmateʻi mo maumau. Ko au kuo u haʻu koeʻuhi ke nau maʻu ʻa e moʻui, pea ke nau maʻu ʻo lahi ʻaupito. Sai, ka ʻi ai ha taha kuo tutuki fakataha mo Kalaisi, talamai, ʻikai ke ngata pē hoʻo maʻu ʻa e moʻui, ka ke maʻu ia ʻo lahi ʻaupito. ʻIkai ke kei maha e moʻui, ʻikai ke kei vaeua e moʻui, ʻikai ke kei fakakonga e moʻui. Ko ʻetau mate fakataha mo Kalaisi, talamai, te tau maʻu ai ʻa e moʻui ʻo lahi ʻaupito. Kae hao atu ki he talanoa fakatātā ko eni. Ko Iosefa ko e foha ia, foha lahi ia ʻo e taki ʻiloa ʻo e kulupu ko eni ko e Hamas. Tupu hake tangata ni, ne sio ʻi he ʻaho kotoa pē ki he faʻufaʻu ʻo e tāmate, ki he faʻufaʻu ʻo e kovi kotoa pē. Pea ne ongoʻi pē ʻoku maha e moʻui. Tālunga mo e haʻu ha tangata talavou Pilitānia, pea ne fakaafeʻi ia ki he ako Tohi Tapu ʻi Selusalema, pea ʻalu e tangata ni. Pea ko e meʻa ko ē naʻe fakatokangaʻi he tangata ni, ko e lahi ange ko ē ʻenau ako ki he talanoa ko ē ʻo Sīsū, hangē ko ē ʻoku toe haʻu ko ē ha mahino makehe ʻOku ʻi ai ʻa e ʻuhinga ki he moʻui. Pea talamai he talanoa, neongo naʻe taʻu ʻe fā. Taʻu ʻe fā pea tali ʻe Iosefa ʻa Sīsū. Pea kumi hūfanga ai ki San Diego ʻi ʻAmelika. Pea ko ʻAokosi ʻaho ʻuluaki 2008, naʻe fakaʻekeʻeke ai. Pea ko e tali ko ē ʻa Iosefa naʻa ne pehē, ʻaneafi maha e moʻui. Ka ko e taimi pē naʻa ku tali ai ʻa e pekia ʻa Sīsū he kolosi, naʻe fonu ʻuhinga ai ʻa ʻeku moʻui. Houʻeiki fanongo. ʻOmi mahino pē ʻe he fakakaukau ʻo e pongipongi ni ʻa e ngaahi lelei he taimi ʻe tutuki fakataha ai kitautolu pea mo Kalaisi. Kau fakaʻosi. 1 Kolinitō vahe 1 veesi 30. Talamai ko e foʻi lelei te tau maʻu ʻi he tutuki kitautolu mo Kalaisi. ʻUluaki, ʻoku fai ai hotau fakatonuhia. Houʻeiki fanongo, ko māmani ʻi he fakamaauʻanga, ʻe toki fakapapauʻi he fakamaau ʻoku ke ʻinoseni taʻehalaia. Pea toki ʻoatu ai ʻa e tuʻutuʻuni ʻoku ke hao. Ka ʻilo ʻoku ke halaia, te ke moʻua. Ka ko e funga ʻi heʻetau halaia he fakamaauʻanga ʻo e ʻOtua, ko e taimi ko ē ʻoku tau tali ai ʻa Sīsū, mo e kolosi, mo e tutuki ko ē ʻo Sīsū ki he kolosi, neongo ʻetau halaia, ka kuo fakatonuhiaʻi, he naʻe pekia Sīsū ke ne fua ʻeta hia, ka ta moʻui ai. Pea ʻoku talamai leva, ko e kolosi, ko ia naʻe fai ai ʻa hota huhuʻi. Pea ko e fakamāʻopoʻopo, houʻeiki fanongo. Naʻe ʻoange faingamālie kia Mōsese ke ne fakamoʻoni. Ka ko e tali ʻa Mōsese, ʻikai ke u lava lea. Naʻe ʻoange faingamālie kia ʻĪsaia, ko e tali ʻa ʻĪsaia, ʻikai ke u taau, he ʻoku ou ʻi he lotolotonga ʻo e kakai ngutu taʻemaʻa. Ka naʻe ʻi he ʻOtua ke ne hanga ʻo ʻai ʻa e moʻui ko ia, ke ne taau, ka ne tala ʻa e talanoa fakaofo ʻa e ʻOtua. Pea ko e folofola ia ʻa Sīsū, mou foki ki Selusalema, tatali kae ʻoua ke fakakakato e talaʻofa ʻa e Tamai, he ko ʻene hifo e Laumālie, te mou maʻu ai e mālohi, ke mou hoko ai ko e kau fakamoʻoni maʻa Sīsū. Kāinga, ʻoku fēfē ʻa ʻeta taliui ki he fatongia kuo fakafatongiaʻi kitaua? Haʻu ki he lalo vaʻe kolosi. He ko e kolosi ʻe fai ai hota liliu mei he ʻaneafi ki ha moʻui ʻoku foʻou. Pea ke ta hokohoko atu ʻi heʻene kelesi, kae ʻoua kuo tau taufonua ki hēvani. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Faifekau, fakamālō atu ki he kau ako lēsoni ʻi hono ʻomai ʻetau lēsoni Fakasāpate ki he kakai lalahi ʻi he pongipongi ni. Pea ʻoku ou fakatauange pē naʻe hoko ia ko ha tāpuaki ki he ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku ne fanongoa ʻetau lēsoni ʻi he pongipongi ni. Ke fakaʻosi ʻetau lēsoni Fakasāpate, fakaafeʻi ʻa Faifekau Samson Lolo ke ne fai haʻatau lotu, ke fakaʻosi ʻaki ʻetau lotu ʻi he Fakasāpate, pea ka hili ia ʻe ʻomai ʻetau hiva mei he kau hiva, kae teuteu mai ʻetau polokalama malanga, pea mo ʻEletā Taki ʻo e Siasi Ngalutuku, pea mo Samuela Lea ke tokoni ki ai heʻetau polokalama hoko. Mālō Samson. Mālō. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau toe fakafoki atu e fakamālō ʻUhinga ko e tokonaki ʻe he ʻAfiona e fakakaukau pea mo e lea, naʻe fakakakato ʻaki hoʻo folofola ʻi he houa ni. Tāpuekina mai e faifekau tataki mo fakamālō, takiekina ia e lēsoni ʻo e ʻaho ko eni ʻEiki, faifekau Pelikani, pehē kia Samuela Lea, pehē foki kia Peni, kae ʻumaʻā faifekau Sione Kakala, ko kimautolu ʻEiki kuo mau hoko ko e meʻangāue ʻa e ʻAfiona. Mau hanga atu pē ʻEiki pea naʻa ʻi ai ha fua fatongia, tuku pē ke lāngilangi ʻa e ʻAfiona. Fai tāpuekina foki pea mo kinautolu e kau fanongo ʻEiki. Pea tuku muʻa ke hili ange eni. Pea mau hanga ʻo tala ʻa e talanoa mālie ʻo e ʻAfiona ʻEiki. Moʻui ai siʻa niʻihi. Tāpuekina e polokalama hoko ʻa e tangata malanga ʻEiki. Mau hoko atu ki ai. Mau kole eni ʻia Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOku ʻi ai ha palani taʻeʻiloa ʻa e Tamai, ke ongoʻi liʻekina, ka ʻoku ne ʻi ai, pea ka tō mai ha matangi, pea ʻikai ha hūfanga, ka ʻi ai ha ʻahiʻahi, pea puli ho ʻalunga, tuʻu maʻu pē koe, tuku ke ne ngāue. Ka ʻikai ha toe founga te ne tofa hala pē, tuʻu maʻu pē koe. Ka mālohi mai ho fili, ngali ulungia ʻa e tā, te ke fehuʻi ʻEiki ko e hā, kuo ke liʻaki ai au, kāinga te u fakamoʻoni, kuo u ʻiloʻilo pau, ʻoku ne ngāue falala pē, he ʻoku ne taumaʻu, tuʻu maʻu pē koe, tuku ke ne ngāue. Ka ʻikai ha toe founga te ne tofa hala pē, tuʻu maʻu pē koe, tuʻu maʻu pē koe, tuku ke ne ngāue. Ka ʻikai ha toe founga te ne tofa hala pē, tuʻu maʻu pē koe. Ka ʻikai ha toe founga te ne tofa hala pē, tuʻu maʻu pē koe, tuku ke ne ngāue. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻUnivalu ʻo mo ʻItāniti. Pea ko e hau kaukaua e fononga ʻa e tangata. Tuku muʻa pē ke u fakamalumalu ʻi he ngaahi tala fakakakato ʻa e lotu pea mo e fononga ʻo fakatala māpui ia pea mei he ngaahi peni. Kau hūfanga atu pea talangata ʻe au ʻo fai ki tuʻa. Taʻataʻa ke tongi, fatongia ʻoku fiefia maʻu pē e loto ke fakahoko. Ka ko hono talitali ʻo e kāinga ʻo e ʻEiki, ʻi hotau Saione ʻi he ope. ʻI he pongipongi ni ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua Mafi, ko e taulaʻeiki ʻo ki he fononga, ka tau kau taha ai ʻi he pongipongi Sāpate fakakoa ko eni. Vaʻi Sāpate ʻo e, ʻi vaʻi māhina ʻo e taʻu, ko e fakakoa ia ke tau moʻui. ʻI he pongipongi ni, fakafofongaʻi ʻe he kau tangata faifekau ʻa e talitali loto fiefia mo loto māfana ʻi he mālie kotoa ʻoku tau kau fakataha ʻi he ngaluope pongipongi ni. Tau ʻai pē pe ko e feituʻu ʻoku ke mei ai, ʻoku fakaaʻu atu e talitali loto fiefia mo loto māfana kiate koe. Tau lotu ia mo e fakaʻamu ʻe hanga ʻe he Laumālie ʻo fakalea ʻene folofola ʻo fou mai heʻene mau ʻEiki, ʻe hoko ia ko e akonaki kiate kitautolu ʻi he ʻaho ko eni. ʻI he pongipongi ni ʻoku ou fie hanga ʻe talitali mavahe, talitali loto fiefia, loto māfana ki he tangata lea ʻo e pongipongi, ʻeletā Taki, taki lotu ʻo e Siasi Ngalutuku Palataisi, ʻeletā ʻEhasi Mikaele. ʻEhasi, ʻoku ou fiefia lahi ʻa e kau taha pea mo koe, ke tuʻu mei moʻunga ʻo vahevahe folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Pea ko e mau lotu ia fakaʻamu atu ʻe ʻEhasi ke hanga ʻe he Laumālie ʻo fakalea folofola, ʻo fakafou ai ʻiate koe, ke hoko ia tāpuekina ai ʻa hotau ngaahi loto fale. Kimuʻa ke tau ʻalu, mei he kau hiva ʻoku nau mateuteu, nau ʻomai ʻetau ʻuluaki hiva ʻo e pongipongi. Mālō ʻaupito. Ko e fononga ni ʻoku faingataʻa fā, ʻikai ha taha ke tokoniʻi au. Kuo fakapoleki hoku kuohili, ʻEiki ʻafio mai ā ki heʻeku moʻui. Ko ʻeku moʻui ke u foaki maʻau. Ko ʻeku kolo, talēniti kotoa. Ko ʻeku moʻui ke u fai hoʻo fekau. Ko hoku loto, fai ho finangalo ʻi heʻeku moʻui. ʻEiki tokoniʻi au, ʻomi ha mālohi ke u ikunaʻi hoku ngaahi fili. Ke u fai pē ki haʻo tuʻutuʻuni. ʻEiki ē ke ke taki ʻa ʻeku moʻui. Ko ʻeku moʻui ke u foaki maʻau. Ko ʻeku kolo, talēniti kotoa. Ko ʻeku moʻui ke u fai hoʻo fekau. Ko hoku loto, fai ho finangalo ʻi heʻeku moʻui. Ko hoku loto, fai ho finangalo ʻi heʻeku moʻui. Ke tau lotu. Sihova Sāpaoti, ko e Hau ʻo e ngaahi hau, Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko ho ʻafioʻanga ʻoku ʻi he taukakapa fuʻu. ʻIkai puli pē ha meʻa ki ho fofonga ʻi he funga maama ko ē. Pongipongi ni ʻoku fakafetaʻi, pea te fakafetaʻi ʻemau moʻui ngā ko e ʻaho fononga, pea mo e fakatau mai ʻAfiona e fononga e vaivai, ka mau kau fakataha ai he pongipongi Sāpate fakakoloa eni. ʻOtua ʻoku ʻamanaki ke mau lea ʻOtua ka mau ʻi ʻa e taumamaʻo, ʻa e fakaofo, ʻa e tauhi ʻa e ʻAfiona ʻi he fonoʻanga ʻa haʻa tangata. Ko e pongipongi ʻOtua naʻe ʻikai ʻo ai, naʻe ʻikai ke mau ʻamanaki ke mau kau fakataha ai ʻi he feituʻu ni. Ka mau ʻilo kapau ʻa ho kelesi, ʻe mui maʻu pē ke mau. He ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli ʻoku ʻikai mohe pe tule mo ke tauhi mai. Mateketeʻi atu e poʻuli ʻo e pō, ʻe ʻOtua, mau fonongaʻi, mau kau fakataha he ʻaho ko eni, ʻoku fakaofo, ʻoku ofoofo ʻemau moʻui. Mau fakamālō kiate koe he fakamālō e meʻa kotoa pē, ka mau kau ʻi he Saione ʻo ʻOtua ʻi he pongipongi ʻoku mau vakai ki hopo ʻa e laʻā, ʻe fakatoka ʻalunga e ʻaho. Pea hiva e matala ʻaho, ʻe tala ʻenau fakamālō. Pea mo natula, ke nau fakahiki ʻa e mafimafi mo e kelesi taumamaʻo ʻa e ʻAfiona ʻi heʻemau moʻui. Ka mau ʻilo fakapapau ai ke mau tuʻu he pongipongi ni, ke mau fakamoʻoni, ko koe pē homau toka ʻi he fononga ko ē. ʻOtua, he pongipongi ni ʻoku mau fakamālō ʻi he ngaahi fakakoloa kotoa. Fakaʻinasi ʻa e siasi, kau tangataʻeiki, faifekau, pehē foki ki he ngaahi fāmili mo e ngaahi laumālie mau kau fakataha ʻi ʻalu pē. ʻOtua, mau hanga ʻiate koe. Hapai hake ʻa e tau ʻEiki, ne tuʻu ʻi Niuā Kai he pongipongi, ke vahevahe hoʻo folofola māʻoniʻoni. ʻIlo fakapapau tangata ko e fuʻu, ko e fisiʻiʻakau kiate kimautolu. Vaivai fuʻu, ʻoku mau kole Laumālie, ko e Laumālie mālohi. Ke ne hāʻele fakalea hotau ʻEiki, fakafou ʻi he folofola pongipongi. Ke hoko ia ko ha tūhulu, pe ko ha akoʻi ki heʻemau moʻui, ke fakatuʻumaʻi kimautolu ʻemau fononga. Fakapapauʻi ʻemau tui kiate koe, ʻOtua, ʻi he fonongaʻanga fakatauʻau ʻoku fai ʻi taimi. Fai tāpuekina e siʻi ngaahi mālie kotoa pē ʻoku kau fakataha ʻi he ope. Tuku ke hoko e ʻaho ni ko ha ʻaho fakafiefia, ko ha ʻaho ke hoa Laumālie, ke fai ai homau fakakoloa. Tau kau mo koe he toe ngaahi polokalama, kau hiva ʻoku nau ʻi hono tā e Haʻa Saione, kole hake ʻOtua ke tāpuekina lahi kitautolu. Fakakakato mai e ngaahi lotu kotoa ʻOtua, ʻo e pehē te fiefia, ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko e Fakamoʻui. ʻĒmeni. Nō mālie ko e toe fakakau hiva, ʻetau hiva mama. ʻE toki hoko ʻaki ʻetau polokalama malanga. Mālō ʻaupito. ʻOku ʻi ai ha palani taʻeʻiloa ʻa e liʻaki ai au, kāinga te u fakamoʻoni, kuo u ʻiloʻilo pau, ʻoku ne ngāue falala pē, he ʻoku ne tama tuʻunga ʻū pē ko ē. Tuku ke ne ngāue, ka ʻikai ha toe founga te ne tofa hala pē. Tuʻunga ʻū pē ko ē. Tuʻunga ʻū pē ko ē. Tuku ke ne ngāue, ka ʻikai ha toe founga te ne tofa hala pē. Tuʻunga ʻū pē ko ē. Ka ʻikai ha toe founga te ne tofa hala pē. Tuʻunga ʻū pē ko ē. Tuku ke ne ngāue. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu e tala fakatapu ʻosi ngāueʻaki. Kae ʻatā pē moʻoku e faingamālie ko eni ke u fakakakato e fatongia kuo vahe pē moʻoku he pongipongi ni. Pea ʻoku ou kole pē muʻa atu ke u ngāueʻaki pē ha ngaahi lea ʻoku mahino, koeʻuhi ke aʻu atu ʻaki e pōpoaki. ʻOku ou kau fakataha pē mo ʻEletā he pongipongi ni ʻi he talitali lelei, talitali fiefia, laumālie kotoa pē ʻoku ke meʻa mai he ope ʻi he polokalama malanga ʻo e pongipongi ko eni. ʻIa, ʻe ʻofa atu kiate kimoutolu, tautautefito kiate kinautolu ne hoko ai ha faingataʻa he fonongaʻanga ko eni. Pea ko e taimi lahi foki hoko mai ʻa e faingataʻa ʻoku tau fakakaukau mo hangē ʻoku tau kiʻi fakafehuʻia ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ka ʻoku ou nofo he taimi niʻihi ʻo fakakaukau, kapau naʻe ʻikai ke mamae ʻa e mate pea mei he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko hai ia ʻe toe mamae ai? Ka kehe, neongo naʻe pekia ʻa Kalaisi, ka ko ʻene pekia ko e ʻamanakiʻanga ia ʻo e Kalisitiane, ʻoku ou tui ʻoku tau taimālie ai ʻi he fonongaʻanga ko eni. Fakamālō ki he ʻEletā pea mo e talitali lelei ʻo e pongipongi ni, pea pehē foki ʻa e fakamālō ki he fānau ʻa Tasi pea mo ʻEvalesi, pea mo e feilaulau ʻo naʻe fai makatuʻunga koeʻuhi ko e ouau ʻo e pongipongi ko eni. ʻI he pongipongi ni te u talanoa ʻi he tohi ko ia ʻEkisotosi pea mo e vahe ko ē hono 20. Pea ko ʻetau pehē pē tautolu ia ko ʻEkisotosi vahe 20, ʻoku ʻosi meaʻi ʻe he siʻi taha ki he lahi taha, ko e talanoa eni ʻa e fekau ʻe 10. ʻE kimuʻa ke u hoko atu, tuku pē muʻa ke fai haʻatau lotu. ʻI lelei ʻoku mou hanga atu he pongipongi ko eni. Ko e tamaioʻeiki, ko e efu ia pea mo e falielia ki he ʻAfiona. Kau toʻo ʻa e loto koeʻuhi ko hoʻo fie meʻangāue kiate au he pongipongi ko eni. ʻO fai ʻa e fakaafeʻi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, fakamolemole, folofola ʻi hoʻo folofola, ka ke hanga ʻo tokonia kimautolu ke fakaava homau loto ki he ʻaonga e folofola ʻo e pongipongi ni. Tali lotu maʻa kimautolu pea ke fakamolemoleʻi kimautolu, ʻEiki, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sai, pongipongi ni ʻikai ke u lave au ki he fekau ʻe 10. Te u talanoa pē au he veesi ʻuluaki pea mo e veesi hono ua, kae tō ʻeku fakamamafa ʻi he veesi hono ua. Tuku muʻa ke u hanga ʻo lau atu e veesi ʻuluaki pea mo e veesi ua, pea ʻoku fakalea. Pea naʻe folofola ʻaki ʻe he ʻOtua e ngaahi folofola ni kotoa pē ʻo pehē, veesi 2, Ko au ko Sihova ko homou ʻOtua, ko Kuo u ʻomi koe pea mei he fonua ko ʻIsipite, mei he fale ʻo e pōpula. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai ʻe tō ʻeku fakamamafa he veesi 2. Ka ko e meʻa eni ke ke hanga ʻo fakatokangaʻi eni. Ko e ongo veesi ko eni, ko e ongo veesi talateu ia ʻo e fekau ʻe 10, ʻa ia ʻoku kamata he veesi 3. Pea kapau leva heʻikai ke fuʻu mahino e talateu ia, ʻe pōpōʻuli leva ʻa e toenga ʻo e vahe pe ko e fekau ʻe 10. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ia ke mahino kiate kitautolu, ko e hā koā e meʻa ʻoku talanoa ki ai e talateu ʻo e vahe 20 ʻo e tohi ʻa ʻEkisotosi. Te u lave pē au ki he meʻa lalahi ʻe ua. Pea ʻoku ou vakai hifo ki he taimi ʻoku toe lahi, ka ko e meʻa ʻoku sai ai foki, he ko haʻatau malanga fakaʻosi taʻu eni ke tau tulituli ke aʻu ki he 12. Ko e hā pē kiʻi teuteu ne u fai, pea ko e ngataʻanga pē ia ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai e ongo kaveinga ʻe ua, ongo meʻa mahuʻinga ʻe ua te u talanoa ki ai. ʻUluaki, ko hai ʻoku ʻaonga ki ai ʻa e fekau ʻe 10. Ko hono ua, te u talanoa ki ha mahuʻinga ʻe ua ʻo e fekau ʻe 10. Ko hai ʻoku ʻaonga ki ai e fekau ʻe 10, mahuʻinga ʻe ua ʻo e fekau ʻe 10. Manatuʻi foki, ko e folofola ko eni, ʻi he vahe 20, ko e hili ia hono ʻomai ʻo e fānau ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite. Pea ko hono fakakakato eni ʻe he ʻOtua ʻa e konga ʻo e ngaahi palōmesi naʻa ne fai ʻe ia he vahe 6 ʻo ʻEkisotosi, veesi 6 ki he 8. ʻOku ʻikai foki ko e toki fuofua palōmesi ia ʻene ʻasi eni. Ko e ngaahi palōmesi ko eni ʻosi hā pē ia, ʻosi fakahā pē ia kia ʻĒpalahame mo e kau pēteliake ʻo e kuohili. Ka ko hono toe fakamanatu eni ʻe he ʻOtua kia Mōsese, tala ki he fānau ʻa ʻIsileli ʻi ʻIsipite ʻa e ngaahi palōmesi ko eni. Heʻikai ke toe lau atu e ngaahi veesi. ʻEkisotosi vahe 6 veesi 6 ki he 8. Fakamolemole. Fai ʻe koe ʻa e lau, kau fai atu au e malanga. Ngaahi veesi ko eni, ʻoku ʻi ai e foʻi palōmesi ʻe fitu ʻa e ʻOtua ki ʻIsileli. Kamata he veesi 6, kamata ʻaki pē ia e foʻi kupuʻi lea ko eni, ko au ko Sihova. Fakaʻosi ʻaki e veesi 8 ʻi he foʻi kupuʻi lea tatau pē, ko au ko Sihova. Ko e foʻi palōmesi kotoa pē ʻe fitu ko eni, ʻoku kamata ʻaki e foʻi lea ko e te u, te u fai ē, te u fai ē, te u fai ē. Pea ko e moʻoni e meʻa eni ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu kāinga, ko e taimi pē ʻoku palōmesi ai e ʻOtua, pe fuakava ai ha meʻa, ko ia pē ʻoku ne hanga ʻo fokotuʻutuʻu mo palaniʻi, ko ia pē ʻoku ne hanga ʻo tokangaekinaʻi, ko ia pē ʻoku ne hanga ʻo fai e foʻi ngāue ko ia, pea ko ia pē ʻoku ne toe hanga ʻo silaʻi ʻaki hono taʻataʻa ʻa e foʻi fuakava mo e palōmesi ko ia. Ka ko e palōmesi ia ki he lelei ʻaʻau, pea mo e lelei ʻaʻaku. Sai, tomuʻa ke kiʻi lave vave ʻaupito ʻaupito pē ki he ngaahi palōmesi he ʻoku mahuʻinga te u toe foki mai ki ai ʻanai. Veesi 6 ko e tohi ʻEkisotosi vahe 6, ʻoku ʻi ai e foʻi palōmesi ʻe tolu ai, ko e palōmesi ʻo e mālōlō, palōmesi ʻo e fakahaofi, mo e palōmesi ko ē ʻo e huhuʻi. Veesi hono 7, ʻoku ʻi ai e foʻi palōmesi ʻe ua. Naʻe palōmesi ʻa e ʻOtua te ne hoko e kakai ʻIsileli ko ʻene kakai. Mo e palōmesi ʻo ʻenau ʻiloʻi e ʻOtua. Ko e veesi hono 8 ʻoku ʻi ai pea mo e palōmesi ʻe ua ai. Ko e palōmesi e fonua ʻo e talaʻofa, pea mo e tofiʻa pe ko e koloa. Sai, ʻa ia ko e ngaahi palōmesi ʻe fitu ko eni ʻoku talanoa ki ai, ʻoku hā ia ʻEkisotosi vahe 6 veesi 6 ki he 8. Pea ko e vahe 20 leva, ʻoku talanoa ia ki he fekau ʻe 10. Sai. Tau kiʻi foki mai ki he vahe 20, pea mo e veesi hono 2, ʻa e veesi tefito ia ʻo e pongipongi ni. Ko au ko Sihova ko homou ʻOtua, kuo u ʻomi koe mei he fonua ko ʻIsipite, mei he fale fakapōpula. ʻOku ʻi ai e meʻa mahuʻinga ia ʻe tolu, ʻoku ou fie talanoa ki ai mei he foʻi veesi pē ko eni. ʻUluaki, fakatokangaʻi ange e konga kimui ʻo e foʻi veesi. Kuo u ʻomi koe mei he fonua ko ʻIsipite. Pea ʻikai ke ngata e foʻi veesi ai, ka ne toe hokoʻi atu ʻe ia mei he fale ʻo e pōpula. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu kāinga, ko e tuʻunga eni naʻe ʻi ai ʻa e kakai ʻIsileli ʻi ʻIsipite. Talanoa hisitōlia ia, tokua naʻe kehe pē lao ia ki he kakai ʻIsipite, pea kehe pē lao ia naʻe fakalele ʻaki e kakai ʻIsileli. Tokua ko e lao ko ē naʻe fakalele ʻaki e kakai ʻIsileli, ko e lao ia ʻo e vaotā pe ko e fakamanumanu. Lao fakavaotā, moʻui fakavaotā, ʻulungaanga fakavaotā. Pea ʻoku ʻikai ke ngata ai kapau te ke hanga ʻo fakatokangaʻi e foʻi veesi kāinga. ʻA e taʻemalava ko ē ʻe he kakai ʻIsileli ke nau hanga ʻo fakahaofi kinautolu. ʻAlu ʻo fakakaukau ki he tohi ʻa Loma, vahe hono 5, veesi ko ē ko e hono 6 lele mei ai mahalo ki he veesi 10. Hanga ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻo ngāueʻaki e foʻi lea kehekehe ʻe fā, ke ne hanga ʻo fakamatalaʻi e tuʻunga e tangata ʻi he taimi ko ē ʻoku ʻikai ke ʻia Kalaisi ai. Pea ko e taha e ngaahi foʻi lea ia ko e foʻi lea ko e vaivai. Lolotonga ʻetau vaivai. Ko e foʻi lea vaivai, ko e foʻi lea ʻoku ʻuhinga ki he taʻemalava ʻe he tangata ke ne hanga ʻo liliu ia pea mei he kovi ki he lelei. Pea moʻoni ʻaupito ʻaupito e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e palōfita ko Selemaia. ʻA e taʻemalava ko ē ko ē ʻe he ʻItiopia ʻo liliu hono lanu. ʻA e taʻemalava ko ē ko ē ʻe he lēpati ʻo liliu hono kili. ʻOku pehē pē taʻemalava ʻe he tangata ke ne hanga ʻo liliu ʻene moʻui. Kapau he ʻikai ʻa e ʻOtua ke ne ʻomi kitautolu pea mei ai, he ʻikai malava ia. Sai, ko e meʻa hono ua ʻoku mālie ia he foʻi veesi pē ko eni. ʻOmai kinautolu mei ʻIsipite, mei he fale pōpula. ʻOku ʻikai finangalo e ʻOtua ia ke pōpula e tangata ki ha meʻa. Pe ko e hā e meʻa ʻoku tau pōpula ki ai? ʻOku tau pōpula ki he tapaka, pe ʻoku tau pōpula ki he kava mālohi, pe ʻoku pōpula hotau ʻatamai ki he ngaahi meʻa fakaepaʻanga, ʻoku ʻikai finangalo e ʻOtua ke pōpula e ʻatamai e tangata ki ha meʻa. Mahalo pē, ʻoku ʻilo pē te ke tui kiate au pe ʻikai, ē? Koeʻuhi ko e ʻosi ko ē vahe 20, ʻa e tohi ʻEkisotosi. Ko e haʻu ko ē ki he vahe 21, ʻoku talanoa ia ki he lao e pōpula. ʻA ia kapau ʻe ʻi ai ha ʻIsileli te ne ʻai ha tokotaha ke pōpula, ʻoku ne ʻomai leva e lao ko eni ke ne hanga ʻo maluʻi mo fokotuʻutuʻu ʻa e tuʻutuʻuni ki ai. Pea ʻoku hangehangē tokua ʻoku poupouʻi ʻe he ʻOtua ia ʻa e pōpula. Ka ʻoku ʻikai ʻaupito. Te u ʻoatu e foʻi fakatātā ko eni. Ka ʻoku te ke lava atu ko e Teutalonome, vahe 17, veesi hono 14, veesi ke lele mai ki he veesi 20. Fakamolemole fai ko e lau kau fai ʻa e malanga. Ko e potu tohi ko eni mo e ngaahi veesi ko eni. Ko e ngaahi veesi ia ʻoku ne hanga ʻo maluʻi pe te ne hanga ʻo ʻoatu e ngaahi faleʻi fekauʻaki mo ha fakanofo ʻo ha tuʻi ʻi ʻIsileli. Neongo ko e ngaahi fono eni, ko e ngaahi lao eni, ka naʻe ʻikai ʻuhinga ia ʻoku poupouʻi ʻe he ʻOtua ke ʻi ai ha tuʻi. Manatuʻi e talanoa ʻa ʻuluaki Samiuela. Manatuʻi ko e tohi ia ʻa Mōsese ʻa Teutalonome. Pea tukuʻau mai ai e fānau ʻIsileli. Ko e taimi ko ē naʻa nau ʻi he Kēnani ʻo e talaʻofa, talaange ʻe he fānau ʻIsileli kia Samiuela, fakanofo hamau tuʻi. Pea tau folofola ʻa Samiuela ki he ʻOtua, pea folofola e ʻOtua ʻa Samiuela, fai e meʻa ʻoku nau loto ki ai, he kuo nau liʻaki ʻe nautolu au. ʻOku ngāueʻaki ʻe he Tohi Tapu e foʻi lea ko e kia kekeva, pe ko e foʻi lea ko e fefeka ʻa e loto. Neongo ʻa e ʻikai finangalo e ʻOtua ki ai, ka koeʻuhi ko e fefeka e loto e tangata, naʻa ne kei fokotuʻutuʻu pē ha lao ke maluʻi mo fokotuʻutuʻu ki ai. Ka ʻoku ʻikai finangalo e ʻOtua ke pōpula e tangata he fonongaʻanga. Hono tolu, ngaahi meʻa mahuʻinga ʻe tolu he foʻi veesi 2 pē ʻo e tohi ʻEkisotosi vahe 20. Ka ko e foʻi meʻa eni ʻoku mahuʻinga taha. Ko au ko Sihova ko homou ʻOtua. Naʻa ku ʻomi koe mei he fonua ko ʻIsipite, fakatokangaʻi ange. Ko au ko Sihova ko homou, tokolahi ia. Naʻa ku ʻomi koe, tokotaha pē ia. Ko e foʻi lea ko ē ia ʻoku malava pē ia ke tokolahi, pea malava pē ia ke tokotaha. Ka ko ʻene tuʻu ko ē foʻi lea he lea naʻe hiki mei ai, tuʻu tokotaha pē ia. Tokolahi mo e tāutaha, pe ko e fakafoʻituitui. He ʻoku hanga he foʻi fakafoʻituitui ʻo ngaohi pe te ne hanga ʻo faʻu e tokolahi ʻa e puleʻanga. Ka ko e fehuʻi eni ʻoku ou fiemaʻu ke tau sio ki ai he pongipongi ni. Ko hai ʻa e koe, ʻa e fakafoʻituitui? Ko hai e mou, ʻa e tokolahi ko eni? Ko hai ʻoku ʻuhinga ki ai? Sai, ko e tali, haʻu e tohi ʻEkisotosi vahe 12, veesi 38, ʻikai ke u lau kotoa atu e foʻi veesi. ʻOku pehē konga hono ʻuluaki: Pea naʻe ʻalu mo e kakai ʻIsileli ʻa e ngaahi kakai, ko ʻena pē ke fanongo ki ai. Tā ko e hiki fononga ko ē fānau ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite, naʻe ʻikai ko e kakai ʻIsileli pē naʻe fononga ko ia. Kau atu ai mo e ngaahi kakai. Fai lea atu e taha fakapālangi ko e mixed multitude. ʻOku ʻi ai ʻa e talanoa ʻa e kau tangata faʻu hisitōlia ia. ʻI he Tohi Tapu ʻoku lēkooti ai, mahalo ko e vahe 12 pē, ko e ʻEkisotosi, naʻe feʻunga mo e toko kilu e kakai tangata able men, kakai ʻoku nau lava lue, naʻe fononga ko eni. ʻA ia kapau ko e toko ono kilu e kakai tangata naʻe fononga, teʻeki ai ke lau atu ki ai e kau vaivai, teʻeki ai ke lau atu ai mo kinautolu disabled, teʻeki ai ke lau atu ki ai mo e kakai fefine mo e fānau, ʻoku fakafuofua ia, naʻe aʻu ia ki he vahaʻa ʻe 2.3 miliona ki he 3 miliona naʻe fononga ko eni. ʻA ia ko e kakai ʻIsileli ko e kakai naʻe lau ʻi miliona, pea lau kilu mo aʻu pē ʻo miliona ʻa e kakai kehe ia naʻe kau he fononga ko eni. Naʻe kau atu ai mo e kau Hafekasi, kau atu ai mo e kau ʻIsipite, kau atu ai mo e kau ʻAlepea, matakali kehekehe, naʻe fononga he fononga ko eni. Meʻa eni ʻoku mahuʻingaʻia ai kāinga. Naʻe ʻikai fakamoʻui pē ʻe he ʻOtua ia e kakai ʻIsileli. Naʻa ne fakamoʻui e kakai ʻIsileli mo e ngaahi kakai kehe. Ko ʻene fakamoʻui ʻoku tatau pē ia ki he taha kotoa pē. ʻOku ʻikai ngata pē he tangata ʻAhofitu, ʻoku ʻikai ngata pē he tangata Kalisitiane, ka ʻoku aʻu ki he kakai taʻelotu mo hai pē ʻoku ne tali e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. ʻOku aʻu ia ki ai. Pea kapau naʻe aʻu e fakamoʻui ʻa e ʻOtua ki he kakai ʻIsileli mo e ngaahi kakai kehe ko eni, naʻa ne foaki mo e fekau ʻe 10, naʻe ʻikai foaki ia ki he kakai ʻIsileli, ka naʻe kau ai pē mo e kakai kehe. Toe ʻoku fakamamafa he foʻi konga ko eni, he ʻoku taku ʻe he niʻihi ko e fekau ʻe 10 ki he kakai ʻIsileli pē, ʻikai. Ko e kakai ʻIsileli mo e kakai kehekehe naʻe ʻi ai. Ka ko e fekau ʻe 10 ki he taha kotoa pē. Ko e meʻa mahuʻinga ia ʻoku ou fie tokanga ki ai. He anga ko eni ko e lele ʻa e talanoa. Manatuʻi ʻoku ou talanoa au ki he vahe 20. Kuo ʻosi fakamoʻui, pe kuo ʻosi fakatauʻatāinaʻi he ʻOtua ia ʻa e kakai ʻIsileli. ʻUluaki fakamoʻui, ʻuluaki fakatauʻatāinaʻi, ʻikai ha makatuʻunga ʻe taha. Ko Teutalōnome vahe 7 ia veesi 7. Ko e folofola ʻa Sione, ʻikai ha makatuʻunga ʻe fakamoʻui kimoutolu ʻIsileli. Naʻa ne ʻuluaki fakatauʻatāinaʻi pea fakamoʻui kinautolu ʻa ʻIsileli mo e kakai kehe ko eni, pea toki foaki e fekau ʻe 10. Naʻe ʻikai ai ha kaunga ʻo e talangofua ki he fekau ʻe 10 ke makatuʻunga ai hono fakatauʻatāinaʻi. Ko e kelesi ʻa e ʻOtua, pe ko e ongoongolelei, ka ʻoku moʻoni pē tangata tohi Hepelū ia. Naʻe ʻosi malangaʻi pē he Fuakava Motuʻa. Pea ko eni he Fuakava Foʻou. Sai, ʻe foki mai ki he kaveinga ʻe ua ko eni ʻoku talanoa ki ai, pea te u lave nounou pē ki ai, ʻoku sai pē ʻoku toe lahi pē ʻetau taimi, ē? ʻUluaki, ko hai ʻoku ʻaonga ki ai e fekau ʻe 10? Naʻe ʻaonga nai e fekau ʻe 10 ki he kakai ʻIsileli mo e ngaahi kakai kehe? Ko e tali ki ai, ʻikai. Naʻe foaki ange ʻe he ʻOtua kiate kinautolu, ka naʻe ʻikai ke ʻaonga ia. Pea ko e fehuʻi eni, ko e hā ʻe ʻaonga ai? Ko e fai ko e lau kau fai pē malanga. Tohi ʻa Nōmipa vahe 11, veesi hono 4 ki he veesi hono 6. ʻOku ne ʻomai e fakakaukau ko eni. Naʻe haʻu e fuʻu sino. Kakai ʻIsileli mo e ngaahi kehe ko eni, naʻe mavahe mai e sino ia mei ʻIsipite. Ka naʻe kei tuku pē loto ʻi ʻIsipite ia. Kei saiʻia pē loto ia he pōpula ʻo ʻIsipite. Pea ʻoku ne hanga leva kāinga ʻo ʻomai e fakakaukau ko eni. Tā ko e fekau ʻe 10 ia, ʻoku ʻaonga pē ia ki he tokotaha ko eni. Ko e tokotaha ʻoku ne tali kakato hono fakatauʻatāinaʻi ia ʻe he ʻEiki. ʻUluaki fakatauʻatāinaʻi, pea kapau ʻoku ne tali, ko e fekau ē. Ko e ʻosi e konga ʻuluaki, tau haʻu ki he konga ua, konga fakaʻosi ia. Ko e hā ʻoku mahuʻinga ai e fekau ʻe 10 ki he kakai ʻoku ʻaonga ki ai? Mahino eni ʻoku ʻikai ke ʻaonga ki he kakai ʻoku nau tali fakatauʻatāina. Ka ko e hā hono mahuʻinga ki he kakai ʻoku ʻaonga ki ai ʻa e fekau ʻe 10? Lahi ʻaupito hono mahuʻinga ʻona. Te u talanoa pē au ki he foʻi mahuʻinga ʻe ua, ʻi heʻene fakafelāveʻi mo e ngaahi palōmesi ko ē ʻe fitu, ne u lave ki ai he tohi ʻa ʻEkisotosi vahe 6, veesi 6 ki he 8. Sai. Kapau te ke foki ki he veesi hono 6. ʻEkisotosi vahe 6, veesi 66. ʻOku ʻi ai e foʻi palōmesi, ʻa ia ko e palōmesi hono ua. Pea ʻoku pehē hono fakalea he paaki motuʻa, pea te u fakangata ʻa e fakapōpula. Ko e haʻu ki he paaki foʻou, ʻoku ne ngāueʻaki e foʻi lea ko e fakahaofi. Sai, ko e fakangata mo e fakahaofi, ʻoku tatau pē, he ʻoku haʻu pē naua mei he foʻi lea tatau pē taha. ʻOku ʻi ai mo e foʻi lea ʻe taha, ʻoku ngāueʻaki ʻe ʻIsikeli vahe 14 veesi 14, ko e foʻi lea ko e fakamoʻui. ʻOku haʻu pē pea mo ia, mei he foʻi lea ko ena ʻoku ʻi ai e fakangata mo e fakahaofi. ʻA ia ko e ngāue ko ē ʻa e ʻOtua ne lave ko ē ki ai ʻanenai. Naʻa ne hanga ʻe ia ʻo fakamoʻui pe fakahaofi e fānau ʻa ʻIsileli, ʻikai ke ha tuʻunga taha. ʻIkai ngata pē fānau ʻa ʻIsileli ka ko e kakai kehe ko eni. Sai, kapau ko e ngāue ʻa e ʻOtua, ko e hā leva e ngāue ia ʻa e fekau ʻe 10? Ko e hā leva e mahuʻinga e fekau ʻe 10? Puke ʻoatu e tali ko eni mei he tohi Teutalōnome, vahe hono 5, veesi hono 32 kae tataki ki he veesi hono 33. Ko ia ke mou talangofua ki he fekau ʻa Sihova, koeʻuhi ke mou moʻui, lelei, pea tolonga homou ngaahi ʻaho he fonua. Fanongo ki he foʻi lea ko e moʻui. Ko e ngāue naʻe fai he ʻOtua ko hono fakamoʻui ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite. Ko e ngāue ʻa e fono, ko e moʻui. Ko e fehuʻi ē, ʻoku ʻi ai ha kehekehe he fakamoʻui mo e moʻui? Tuku ke u ʻoatu e kiʻi foʻi fakatātā ko eni, ē? Tau pehē pē ʻoku vale pē ʻoku puke. Pea lele ʻaki ʻo ki falemahaki. ʻIloʻi he toketā ko hoku palopalema ko e mahaki mafu. ʻIloʻi ko e mafu. Tekeʻi ʻo toe pē ki he loki tafa. Fai hono faitoʻo ai ʻo sai, fakahū mai ki tuʻa. Ko e ʻamanaki ko ē ke u ʻatā mei falemahaki. Mahalo pē ʻeke mai he toketā, ʻe ʻEletā, ko e hā hoʻo meʻakai ʻoku ke faʻa manako ai? Pea te u talaange leva, ko hoku manako ʻoku sipi. Mahalo ko e faleʻi, ko e tui ko e faleʻi eni ʻo mai he toketā. Fakaʻofoʻofa ʻEletā. Ka ko eni. Tuku e kai e ngako. Ko e fakamoʻui naʻe fai he toketā he loki. Ka ʻo kapau ʻoku ou fiemaʻu ke u tolonga ʻeku moʻui, ʻoku ʻi ai hono kiʻi tuʻutuʻuni ʻEletā, ʻoua te ke toe kai ngako. Ko e kehekehe ia ʻa e fakamoʻui mo e moʻui. Ka ʻoku na taumuʻa pē ki he meʻa pē taha. Fakamoʻui, pea fakatolonga hoʻo moʻui. Fakamoʻui e ʻOtua, pea fakatolonga hoʻo moʻui, ko e fono ia. ʻOku manatu ai ki he ʻaho ʻe taha. Haʻu e toketā kiate au, talamai ʻEletā, ʻoku ou fiemaʻu hoʻo faleʻi. Kau tala ko e hā e palopalema? Talamai ʻoku ou palopalema he tā misini. Pea u ʻeke ki ai e fehuʻi ko eni. ʻOku faitotonu hoʻo lī ho vahe hongofulu? Talamai he toketā ko eni, ʻoku ʻikai ke faitotonu ia. ʻA ia ʻoku mahino eni ia, ʻoku ʻikai ke faitotonu e vahe hongofulu, mahino ʻoku ha konga ia ʻoku fai ʻaki e tā misini. Pea u ʻeke ki he tokotaha ko eni. ʻOku ke ʻilo pē ʻuhinga ʻoku tau lī vahe hongofulu ai? Pea talamai he tokotaha ko eni, ʻio. Koeʻuhi ko e vahe ʻa e kau faifekau, pea u talaange ʻikai. Ko e vahe hongofulu, ko e vahe ko ē ʻa e kau faifekau, ko e feituʻu ia ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke ʻave ki ai ʻetau vahe hongofulu. Ka ko e taumuʻa ko ē mo e ʻuhinga naʻe tuʻutuʻuni ai he ʻOtua ke tau lī vahe hongofulu, ʻoku talanoa ki ai Teutalōnome vahe 14. Ka ko e veesi 22 ki he veesi 25, ʻoku ʻasi e foʻi lea ko e ako, learn. Ko hono akoʻi ia kitautolu ʻe he ʻOtua, ke ke fakamuʻomuʻa e ʻOtua he meʻa kotoa pē. Fehuʻi ē he fekau ʻe hongofulu, fakamuʻomuʻa e ʻOtua. Pea ne toe hanga ʻo akoʻi kitautolu ke tau lī vahe hongofulu, ke akoʻi kitautolu ke tau poto he fakamuʻomuʻa e ʻOtua he meʻa kotoa pē. ʻOku ui he malaʻe ʻa e saikolosia e kakai ʻoku puke he tā misini, ui ʻenautolu ko e gambling disorder. Ka ʻoku ui ia he Tohi Tapu ko e worship disorder. Ko hono ʻuhinga ia kāinga ʻoku ui ai ʻe Sēmisi, vahe ʻuluaki mo e veesi 25 mo e vahe 2 veesi 12, ʻa e fekau ʻe hongofulu ko e fono haohaoa pea mo e fono ʻo e fakatauʻatāina. He ko e fatongia ia ʻo e fekau ʻe hongofulu. Ko e ʻuluaki mahuʻinga ke ke moʻui. lelei, pea fakatolonga hoʻo moʻui, he kuo fakamoʻui koe ʻe Sihova ʻi heʻene kelesi pē. ʻUlungaanga, ko e mahuʻinga hono ua ʻo e fekau ʻe 10. Tau toe foki ki he ngaahi palōmesi, ē? ʻEkisoto vahe 6. Sio ki he veesi 7. ʻOku ʻi ai e foʻi palōmesi ʻe hono nima ai. Folofola ʻa e ʻOtua ʻo palōmesi kiate kimoutolu, te mou hoko ko e kakai ʻa e ʻOtua. ʻI ʻIsipite, naʻe ngaohi ʻe he kakai ʻIsipite e kakai ʻIsileli ʻo tatau pē ia pea mo e monumanu. Ka ko eni, kuo fakamoʻui kinautolu ʻe he ʻOtua tuʻunga heʻene ʻofa ʻataʻatā pē. Pea ʻoku ʻikai ngata pē heʻene hanga fakamoʻui kinautolu, ka toe ui kinautolu ia ko e kakai mavahe, ko e kau taulaʻeiki fakaʻeiʻeiki, ko e ongo foʻi lea ʻe ua ʻoku ngāueʻaki ʻi ʻEkisoto vahe 15, veesi hono 5 pea mo e 1 Pita vahe 2 veesi 9. ʻAlu e fakakaukau ki he ʻaposetolo ko Paula. Talaange ʻe he ʻaposetolo kia Tīmote, Tīmote, 1 Tīmote vahe 1 veesi 15. Ko e tala fungani eni. Pekia ʻa Kalaisi ia koeʻuhi ko e angahala. Ko au ko e kovi taha. Naʻe ʻikai ngata pē hono hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamolemoleʻi ʻa Paula, ka naʻa ne toe ui ʻe ia ʻa Paula ko e ʻaposetolo, ko e ʻamipasitoa, ko e taulaʻeiki fakaʻeiʻeiki, ko e tangata mavahe. Sai. ʻIkai ngata pē hono ui ko e taulaʻeiki fakaʻeiʻeiki, ka ne toe hanga leva ʻo ʻoange kiate kinautolu ko e ʻulungaanga eni ʻo e taulaʻeiki fakaʻeiʻeiki, ko e fekau ʻe 10. ʻE sio hono mahuʻinga, ko e ʻulungaanga ia ʻo e tangata kuo ne tali ʻa e fakamoʻui kuo fai ʻe he ʻOtua. Kimuʻa kāinga ʻIsileli, naʻa mou ʻulungaanga fakakaivao, ʻulungaanga fakamonumanu, hūfanga he fakatapu, kae folofola ʻa e ʻOtua he moʻunga Sainai, ko eni kuo mou hoko ko e kau taulaʻeiki fakaʻeiʻeiki, ʻoua toe tono. He ko e tono, ko e ʻulungaanga ia ʻo e monumanu, hūfanga he fakatapu. Ko e ʻulungaanga fakakaivao ia. Vakai atu ki he monumanu kāinga. Ko e nau mana toe feʻauaki. ʻOku ou manatu ai ʻeku tupu ʻi motu ʻi Haʻapai. Ka ʻi ai ha ongo meʻa ʻoku ʻilo naʻa feʻauaki, naʻa tono. Pea naʻa ʻilo ʻoku ʻilo he kakai, naʻa mana. ʻIkai ke na toe ʻasi holo naua. Pea ʻi ai e taimi ni ʻoku faʻa fekau he pule, he ʻōfisa kolo ko ē homau motu, fekau ke ō ki he vao nofo ki ai. Fakamā. ʻOku fēfē ʻaho ni ia? Toe fakaʻosi atu ko e talanoa. Kimuʻa naʻa nau ngāue mo faʻiteliha he ʻaho Sāpate, ʻaho ni, tauhi ia ke māʻoniʻoni. He ko e ʻulungaanga ia ʻo e kau taulaʻeiki fakaʻeiʻeiki ia. Fehuʻi, ʻa e Sāpate fē? Konga ʻe te fakaʻosi ʻaki ʻa e pōpoaki ʻo e pongipongi. ʻA e Sāpate fē? Koeʻuhi ʻoku pehē ʻe he niʻihi ia, ko e hafainga ʻaho pē. Pea pehē ʻe he niʻihi, ʻuluaki ʻaho ʻo e uike. Pea pehē ʻe he niʻihi, ʻa e ʻaho hono fitu. Ko e Sāpate fē ʻoku totonu ke tauhi ʻe he tangata kuo fakamoʻui koe ʻe he ʻOtua? ʻIkai te u ngāueʻaki Fuakava Motuʻa, ka te u ngāueʻaki Fuakava Foʻou. Tohi Hepelū vahe 4, veesi 1 ʻo lele mei ai ki he veesi 11. Kātaki fakamolemole, fai ko e lau fai atu ai malanga. Ko e foʻi lea mahuʻinga heni. Ko e keyword heni ko e foʻi lea ko e mālōlō. ʻOku ʻasi tuʻo fitu ia ʻi he veesi ʻuluaki pē ki he veesi 11, ʻi he fōtunga kehekehe. ʻOku ʻasi ai ko e veape, ngaahi lea ngāue, ʻoku ʻasi ai ko e nauna, pea ʻoku toe ʻasi pē ai ko e fetongi nauna. Sai, pea ʻoku hanga leva ʻe he vahe 4 ʻo fakafelāveʻi e foʻi lea mālōlō ki he faʻahinga mālōlō ʻe tolu. Pea ʻoku nau fekauʻaki kātoa pē. ʻUluaki mālōlō ʻoku talanoa ki ai e vahe 4, ʻoku ʻasi he veesi 4. Ko e mālōlō ko ē ʻa e ʻOtua he kamataʻanga. Ko e mālōlō hono ua, ʻasi ia ki he veesi 3, veesi 5, veesi 8 ʻo e tohi pē ko Hepelū vahe 4. Pea ʻoku talanoa ia ki he mālōlō ʻi Kēnani ʻo e talaʻofa. Sai, kapau te ke haʻu ki he vahe 3, ʻoku talanoa ki he mālōlō tatau pē ka ko e tataki ʻa Mōsese ka naʻe ʻikai ke nau aʻusia makatuʻunga he taʻetui. Pea ko Siosiua ni naʻa ne hoko atu e fononga ʻo aʻu ki Kēnani ʻo e talaʻofa. Ka ko e mālōlōʻanga ia ʻoku ʻikai talanoa ki ai ʻa e tohi Hepelū. ʻOku ʻikai ko e mālōlōʻanga ʻoku ʻamanaki ki ai e Kalisitiane. Ko e mālōlō ko e mālōlōʻanga hono tolu. ʻOku talanoa ki ai e veesi 9, 8 ki he veesi 11, ko hēvani ia. Pea ko Kalaisi hotau mālōlōʻanga ko ia. Sai, fakatokangaʻi ange poini mahuʻinga ko eni. Ko e foʻi lea mālōlō ko e fitu, manatuʻi naʻa ku tala atu ko e foʻi lea mālōlō ʻaho 17, veesi 2 ki he veesi 11. Ko e foʻi lea mālōlō ʻe fitu ko ia. Ko e foʻi ono ai, haʻu kotoa pē nautolu mei he foʻi lea tapu. Ngata he foʻi lea mālōlō ʻi he veesi 9, ʻoku ne ngāueʻaki ia e mālōlō ʻo e ʻaho Sāpate. Sai, ko e fehuʻi ē. Ko e ʻuhinga naʻe mālōlō ai e ʻOtua he kamataʻanga. Te ke maʻu ko e tali he foʻi veesi ʻe ua. Sēnesi vahe 1 veesi 31 pē, pea ʻoku fakalea. Pea naʻe vakai e ʻOtua ia ki heʻene ngāue ʻi he ʻaho ko ē hono ono, naʻe lelei ʻaupito. Hili ange ko ē ʻene ngāue mei he ʻuluaki ʻaho, ʻo haʻu ai ki he ʻaho ko ē hono ono. Pea ko e hili ange ʻene ngāue, pea vakai ki ai kuo lelei ʻaupito, perfect. ʻIkai ke ngata pē ai, tali hono ua, he vahe 2 ia ʻo Sēnesi veesi 1. Lelei ʻaupito, pea toe kakato, complete. Hoko mai ko ē ʻĀtama mo ʻIvi, he ʻaho hono ono, manatuʻi naʻa tau ngaahi ʻaho ono. Naʻa na mālōlō fakataha naua mo e ʻOtua, ʻi he ʻaho hono fitu. ʻUluaki ngāue ʻa e ʻOtua ia mei he ʻuluaki ʻaho ki he ʻaho hono ono, mālōlō he ʻaho hono fitu. Hoko mai ko ē ʻĀtama mo ʻIvi, he ʻaho hono ono, kamata fakataha pē nautolu mālōlō. Ko e hā hono ʻuhinga? He naʻe ʻikai toe ha meʻa te na toe lava tānaki ki ai. Naʻa na haʻu pē naua kāinga ʻo mālōlō he ngāue kuo perfect pea mo complete. Sai, ʻoku ui he tohi Hepelū ʻa Kalaisi, ko hotau mālōlōʻanga ia. Pea ko e pōpoaki ʻo e vahe ʻuluaki ʻo Hepelū, ʻo lele mei ai ki he vahe hono 4, veesi hono 11. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko e feilaulau naʻe fai ʻe Kalaisi he kolosi, maʻau pea mo au, kuo perfect pea mo complete. ʻIkai te ke tala kuo tānaki ai. Ka ke fanongo mai ki he fakamāʻopoʻopo e vahe ʻuluaki ʻo lele ki he vahe 4 veesi 1. Hā ia he veesi 10 pea mo e veesi 11. Ka te u ngāueʻaki e veesi 10, he ʻoku mahuʻinga. He ko e veesi 10, ʻoku ne hanga ia ʻo fakafehokotaki ʻa e mālōlō e ngāue naʻe fai ʻe Kalaisi, pea mo e mālōlō e Sāpate. Veesi 10 eni te u lau atu. He ko ia kuo hū atu ki hono mālōlōʻanga, kuo mālōlō foki ia mei heʻene ngāue ʻaʻana, ʻo hangē ko e mālōlō ʻa e ʻOtua mei heʻene ngāue. ʻOku ʻi ai e foʻi keywords eni ʻe ua. ʻOku foʻi lea mahuʻinga ʻe ua heni. Taha ʻoku ʻasi fakatonga pea taha ʻoku liʻaki ia. Ko e foʻi lea ko e also, mo e foʻi lea ko e hangē, ʻo hangē. Tuku ke u toe hanga ʻo toe lau atu e foʻi veesi, kau fakahū e foʻi lea ki loto. He ko ia kuo hū atu ki hono mālōlōʻanga, also, kuo mālōlō foki ia mei heʻene ngāue ʻaʻana, ʻo hangē tatau pē ko e mālōlō ʻa e ʻOtua mei heʻene ngāue. Ke fakatokangaʻi e foʻi konga kimui, ko e mālōlō ʻa e ʻOtua mei heʻene ngāue, fakafoki ia kia Sēnesi pea mo e vahe hono 2. Tuku ke u ʻeke e foʻi fehuʻi ko eni, fehuʻi mahuʻinga ʻaupito pea fehuʻi ʻoku fiemaʻu ke tau ʻilo ki ai. Kapau naʻe mālōlō e ʻOtua mei heʻene ngāue, naʻe mālōlō he ʻaho hono fiha, pea ko fē taimi naʻe mālōlō ai? Talamai kiate kitautolu ʻe Sēnesi vahe 2, naʻe mālōlō ia ʻi hono fitu ʻo e ʻaho mei he efiafi ki he efiafi. Tuku ke tau toe foki mai ke toki hanga ʻo lau fakaʻosi atu e veesi 10, ka tau fakahū e foʻi ʻilo foʻou ko ia, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Sēnesi ki he foʻi veesi. Te u lau atu. He ko ia kuo hū ki hono mālōlōʻanga, mālōlōʻanga ʻo e ʻOtua. Also, kuo mālōlō foki ia mei heʻene ngāue ʻaʻana ʻi hono fitu ʻo e ʻaho mei he efiafi ki he efiafi. Tā ko e taulaʻeiki fakaʻeiʻeiki, ko e tokotaha ʻoku ne ʻulungaanga ʻaki e mālōlō mei heʻene ngāue ʻi hono fitu ʻo e ʻaho mei he efiafi ki he efiafi. Ko hai ʻoku ʻaonga ki ai e fekau ʻe 10? ʻOku ʻaonga pē ia ki he tokotaha pē ko eni, ʻa ia kuo ne tali ʻa e fakamoʻui, pe ko e fakatauʻatāina kuo fai ʻe Kalaisi ʻi he kolosi pea maʻana. Ko e hā ʻoku mahuʻinga ai e fekau ʻe 10? He ʻoku tolonga mo lelei ʻa e moʻui kiate koe he fonongaʻanga ko eni. Ua, ko e ʻulungaanga ia ʻo e kakai ʻoku ui kinautolu mo fakanofo kinautolu ʻe he ʻOtua ko e kau taulaʻeiki fakaʻeiʻeiki he fonongaʻanga ko eni. Lava ange hanga ʻEiki ʻo fai tāpuekina kitautolu. ʻOfa kuo ne hanga ʻo fai. Folofola ʻa e ʻOtua ʻIsileli, manatu ki hoku hili mo e ngāue naʻa ku hanga ʻo fai pea maʻau. Kapau he ʻikai ke tau manatu ki hotau kuohili mo hotau tupuʻanga, he ʻikai ke tau manatua Sihova. ʻIo, neongo ʻetau tōnounou, ka naʻa ne fakamoʻui koe, naʻa ne fakatauʻatāinaʻi koe. He ʻoku ʻikai finangalo ia ke ke pōpula ki he angahala. He ʻoku ʻikai finangalo ia ke ke moʻui pōpula ki ha meʻa. Tauʻatāina, he kuo ne fakatauʻatāinaʻi koe. Pea ne tuku mai mo e fekau ʻe 10 ke ne hanga ʻo fakatolonga e moʻui he fonongaʻanga ko ē. Anga ia ʻo e pōpoaki ʻo e pongipongi ni. Kole pē muʻa ki he kau hiva, fakamolemole ʻomai haʻatau hiva. Pea ka hili ko ia, pea te u hanga leva ʻo fakaʻosi. Mālō. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻIkai ke fakahiki homau mata, mo e kaungā kaufuata pea mo e tangata pōpilikane. Ongoʻi ʻaupito, ʻaupito ʻemau taʻetaau mo ʻemau taʻefeʻunga he ʻao ʻo e ʻAfiona. Ka ʻoku toʻoa e loto he pongipongi ko eni. Ko e ngāue naʻa ke hanga ʻo fai, ʻe fakatauʻatāina ai kimautolu. Mau maʻu e tauʻatāina he pongipongi ni, ka naʻe mole ai siʻo moʻui. ʻEiki lelei, fakamolemole, tongia homau loto he ʻofa ko ia. Pea tuku muʻa ke ne hanga ʻo langaʻi e ʻofa ʻi homau loto, pea ke fakahā e ʻofa ko ia heʻemau talangofua ki hoʻo ngaahi fekau. Ko hoʻo ngaahi fekau ko e kāpasa folau ia. ʻIo, te ne fakafiemālieʻi kimautolu. Te ne hanga ʻo fakanonga kimautolu. Pea ko e tāpuakiʻanga ia ʻe fakafoʻituitui ʻa e fāmili kae ʻumaʻā e siasi pea mo e fonua. Fakamolemole ʻAlā ʻe ʻAfiona, fakamolemole ʻemau tōnounou. Ke tuku ha tāpuaki ki he loto fale kotoa pē. ʻO ʻikai ngata pē ʻi he ʻaho ni, ka ko e toenga ʻo ʻemau moʻui. Lotu ia pea mo e kole ʻo e pongipongi ni, huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō ki he ʻEletā ʻi he fakakoloa kuo fai maʻatautolu, pea mo e pōpoaki ʻo e pongipongi ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha loto taʻefiefia ʻetau tali e fakakaukau kuo fai ʻaki hotau akonekina. Tuku pē muʻa ke u puke faingamālie ko eni ke u toe fakaaʻu atu ʻa e fakamālō. Pea mo fakamanatu atu pē kiate kitautolu, ki he kāingalotu, ʻa e founga ʻo ʻetau foaki, ʻi heʻetau vahe hongofulu mo ʻetau meʻaʻofa, ʻe tuku atu he screen he taimi ni, ʻa e fika ʻetau account, pea ke fakatokangaʻi ange ʻi hoʻo foaki, ke ke fetuʻutaki ki he tauhi paʻanga ʻo Peti Lauteau, ki hono vahevahe ʻo e ngaahi feilaulau mo e vahe hongofulu ʻoku ke foaki. Kole pē kia Siaosi ke ne ʻomai ia ʻi he screen he taimi ni, fakatokangaʻi ange ko ʻetau account name, ko e Tongan SDA, ko e fika ena ʻa e account ni, pea ke reference ʻaki pē hoʻo hingoa. Ko hono fakaikiiki ko ē hoʻo foaki, toki text pē koe ki he tauhi paʻanga ʻo tala ki ai ʻa hoʻo foaki. Ko hono fakakātoa ʻoku ou fakamālō atu. Pea mei he polokalama ʻa e fānau kia ʻAmalani, Faifekau ʻAmalani Pahulu, pehē ki he talēkita ʻo e kau talavou ʻa e New Zealand Conference, William Ialelua, fakamālō atu kiate koe ʻi hoʻo kau mai ki he polokalama ʻo e pongipongi ni. Pehē ʻa e fakamālō ki he kau fai lēsoni, Faifekau Sione Kalamoala, Samson Lolo, Sam Lea, kae ʻumaʻā Ben Tupou, ʻi he fakahoko e fatongia ako lēsoni. Mo e fakamālō lahi ki he ʻEletā ʻi he fakahoko e polokalama malanga. Mo e fakatauange pē hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai tāpuekina kitautolu ʻi he ngaahi akonekina kuo fai maʻatautolu. Ko ʻetau ngaahi polokalama ki he uike, ʻe hokohoko atu pē ʻetau ngaahi polokalama tatau mo e ʻaho Mōnite pea mo Samson Lolo, Tūsite mo Samuela Lea, Pulelulu mo Sione Kakala, Tuʻapulelulu pea mo au, ki heʻetau vahevahe ia ki he uike kahaʻu. Fakatokangaʻi ange ʻe toki hoko atu ʻetau ako lēsoni ʻi he uike kahaʻu.